Lagu Mas Jokowi. Kita lanjut jalannya cerita atau lalakon semalam suntuk. Aduh layang-layang putus talinya, lagi disayang Abang Raja tak gantinya. Bang Raja kalau kau mimpi layang-layang Bang Roja, layang-layang kau mimpi Bang Roja. Kalau Bang Roja jatuh di kongsi saya, jatuh di kongsi, aduh sayang tiga berwarna. Siapa bilang aduh sayang, siapa bilang Bang Roja tidak disayang. Kalau sayang siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang terbayang baik. Saudara pendengar, selamat malam dan selamat berjumpa bersama grup seni lenong pusaka asli Pekayon yang masih tetap langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Pauji, putra dari almarhum Bapak Haji Jaya, dengan alamat tepatnya Kampung Pekayon, RT 004 RW 006, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Untuk malam ini kami akan membuka satu judul cerita sesuai dengan permintaan keluarga besar tuan dan nyonya, yaitu Pak Pincong. Dengan judul Burak Emas. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin Buntung, musik Bang Inya, teknik dan montase Bang Aris dan kawan-kawan. Apabila nama bapak maupun nama ibu tempat kejadian yang sama dalam cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Cerita ini betul-betul menggemparkan di mana kami mentas, penuh dengan siksaan, sedian, kekejaman yang sudah pasti. Judul cerita Burak Emas. Selamat menyaksikan. Kepiting menyapit terang, metik gowok muda-muda, pasang kuping biar terang, nih si bewok yang jago muda. Bewok yang tersebut Majalengka tumpah darahnya. Ingatan si bewok, belasan tahun kerjanya rampok, bunuh, kenyang bunuh. Ainan, satu pikiran dua ingatan. Belum kau panggil kawan antara kawan. Gedor bumi lapar kepelang. Cukup. Panggil kawan, Pijai. Pak, itu bibir siapa itu? Hah? Bibir itu tadi. Itu potongan bibir. Mana? Itu tadi. Yang mana? Coba periksa bibir siapa itu? Oh, bibir. Iya. Bibir siapa ya? Hei, lu punya bibir enggak? Hei, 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 jago. Hei, sampah lu sampah. Gua bilang siapa? Hah? Siapa lu? Saya siapa? Saya siapa? Saya siapa? Siapa namanya? Nyai. Nyai. Waduh. Nyai. Gua di sini lo ke sono toke. Oi. Si tolol anak. Hai. Oi. Lu si Pijai? Iya. Jai. Oi. Bagus. Memang udah tahu. Ya. Maksud dan tujuan gua belum tahu. Bentangin terhadap lu. Oh, masuk emang. Ah. Saya memang. Hah? Kenapa emang? Oh, kenapa terus? Ya. Duit anak punya. Hah? Rokok anak punya. Agak punya. Ayo, bang. Lu udah makan? Hah? Lu udah makan? Masalah makan udah, bang. Sama mak wahai Muhammad. Ada apa makannya? Hah? Ya, alhamdulillah, bang. Dikasih ayam. Hah? Ayam. Nggak makan sama telur? Hah? Gua dari telur nggak ada, bang. Telur-telur apa? Nggak ada. Nggak ada. Nggak ada ayam doang. Ayam doang? Iya. Apa mau ayam? Hah? Apa mau ayam? Mau kalau ayam matang. Kalau mau ayam. Habis? Kalau mau gua mau ayam makan. Gua mau. Nah, kalau mau sama ayam. Apa nggak mau? Nih, dipatok sama ayam deh, Bu. Oh, dipatok. Embung patok mah. Dai! Hah? Lu dengar tangan sama gua. Iya. Bentangnya terhadap lu. Jadi gua bilang. Rokok, duit anak punya. Oh, rokok duit kagak punya. Ayam punya. Tenang. Tuan rumah lagi ngerogoh no. Apa lu? Hah? Apa? Ngerogoh. Ngorokan. Oh, ngerogoh apa kali? Ada yang dibetulin. Oh, duit kagak punya. Iya. Gua juga sama. Sama. Kepala perahu kedampar dengan ombak. Sulit gua juga. Betul. Nah, lu jangan pengen dihormati sama gua. Iya. Kita masih punya pimpinan. Punya pimpinan. Bang Marok namanya. Kita datang ke Kapan waktu, Bang? Ayo. Sekarang. Jalan ya. Siap. Baik, para penonton, nanti kita lanjut lagi karena di sini tentunya salah satu tamu kehormatan ya sudah hadir. Mungkin kenal sama Bang Ajis Gagap. Apa? Iya. Waktu dan tempat kami persilakan teruntuk Bang Ajis yang sudah hadir. Ya, alhamdulillah malam ini hadir tamu kehormatan dari Papi Encong ya. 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 Nah ini dia nih. Iya. Waalaikumsalam. Hei, ya, burung jauh ke rumah Bang Balok. Apa saja jalan pelan-pelan, lambat laun yang penting selamat kita punya pelan. Ya, ayo. Jalannya. Perjalanan masih jauh, lambat laut, yang penting kita selamat kita. Baik, saya jalan pelan-pelan. Awas, kalau banyak patroli, pelan-pelan yang penting selamat saya punya. Lambat laun saya punya perjalanan, baik pelan-pelan saya punya perjalanan. Dari dulu sudah dibilang, dari dulu sudah dibilang, Masih jauh ya? Saya tak sampai. Hati buat apa? Tiup suling berbunyi masih, Oh, hati-hati, Bu. Iya, masuk hutan semua hutan. Pelan-pelan, Bu. Iya, awas. Ada di samping, tidur miring ada di samping, terbayang-bayang belum ada. Ya, si Balok yang tersebut 30 tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun. Begal, rampok, bunuh, si Balok punya perbuatan. Balok jago. Si Balok jago, Kabluk. kabluk, Buandel. buandel, Tidur di kampak. kampaknya gepeng, Tidur di bedil. bedilnya meletus. Tidur no di kandang babi. Eh buset, ilok jago kudu tidur di kandang babi. Ya namanya jago mah tidur di mana aja. Ya bebas gitu jago Iya, mah. apa namanya jago mah di dalam hutan. Oh iya ya. Iya. Idi. Iya, mengingat si Balok, pimpin anak buah dua orang ini sisa. Sial, capek juga ngomongnya nyari duit. Iya, baik ini hari. Belum sampai saya punya anak buah gerakin pendapat bagaimana baiknya. Sayang. Setik deui aing keseledat. Iya. Tunggu anak buah bagaimana baik. Wah, toke. Lu kalau jalan bilang kasih tahu gua kalau ada logak. Kalau ada logak lu kasih tahu gua. Emang? Pelan-pelan. Mana rumahnya nih? Hah? Nih rumahnya nih. Rumahnya serem amat pimpinan. Nih, lu jangan assalamualaikum. Keluar pintunya, jebret. Ayo. Gua masih muda, udah tua. Gua masih muda gua. Tenang. Ini. Gua mau gedor nih. Ong. Hai. Woi. Hai. Terus kenyawan lesang, aing digerebek bae. Dia nyabut golok. Gua lihat nyabut golok. Habis. Baru. Nih. Gua kan udah kalah. Kan gini lo. Ayo. Hadapin pimpinan. Mana? Ya gua di mari. Bang. Ayo, Bang. Hah? Ayo ke Sendiri gua mah. Apa rumah sakit Ansana Ansani? Apa rumah sakit Bunbunan? Gua bilang aduh. Gua bilang aduh. Berantem. Gua kan kalah. Lu kan udah ngadu. Ngadu. Ini 2024. Ada berantem tolong. Udah boleh berantem. Yang di mana kan boleh berantem. Hei. Bang. Ayo, Bang. Thank you. Ya, kumis. Jai, kalau lu dimatiin bini lu lagi bunting. Sial, aku di mana lu? Hei anak-anak, sama sampan lu kemari. Apa? Hah? Apaan? Kenapa? Lu nanya gua. Gua sama siapa? Kata siapa? Nah, ini lu ngomong. Ji, gua mah sendiri. Lu ngomong gua. Lu bilang ke orang. Berdua. Belum dibagi, budak rokok kok belum dibagi. Rokok. Bang. Hah? Oh berdua? Iya. Berdua. Sama si Suing. Si Suing. Wah, lu paham lu. Sama gua, sama gua, sama gua. Waduh, kayak si tante. Hah? Ah, gimana? Ya, lu mah jaya kagak bisa ngomong kalau gua mana. Latih, nih, denger gue. Nih, latih nih. Bang. Hah? Apa? Berdua. Iya. Tuh. Lu mah ya. Wah, lu paham lu. Ya, gua paham. Coba. Coba lu. Hah? Ih, orang bukan jodoh gua. Hah? Udah terlalu kemari lah. Pegel lah. Nih, kita bercanda nggak ada artinya. Nah, boleh dikatakan malam ini kita punya tugas. Betul. Tugas kita boleh dikatakan enteng-entengnya berat. Beratnya? Meskipun kita sebagai seorang jawara, kita dapat undangan dari Pak Pincong. Ah. Tulang gua nongtot, Pijay. Tulang gua nongtot. Sial. Tulang gua nongtot. Nih. Dengerin gua bicara. Lu nggak usah ngomong. Hah? Lu nggak bisa ngomong. Masalahnya lu kagak punya lak-lakan. Nih. Ada bang? Kita dapat tugas dari Pak Pincong. Pak Pincong. Kita nih berangkat. Terus? Ngejemput Bang Aji Gagap. Oh, Pak Haji Gagap. Ya. Lu ngomong yang mulut lu bau jengkol. Ngempos soal kemarin. Oh, kita ngejemput Pak Haji Gagap. Nah. Hah? Apanya? Ji, lu mau rokok lagi aja sih yang dipinta. Kita suruh ngejemput nih. Nih sama Pak Pincong. Oh, Pak Pincong. Ngejemput siapa? Tenang, Bang. Anak mana, Bang? Bang Jago. Ah. Anak mana? Bang Jago. Ah. Tenang kalau main di mari mah masalah rokok mah. Anak mah. Tenang. Anak. Maksudnya? Iya, kalau main di mari mah masalah rokok mah tenang, nggak beli. Anak. Hah? Anak. Atau beli dari kantong sendiri. Ibu, gua dari pagi kagak ngerokok sebatang-batang aja. Weh, Pak Pincong kamu kemana lo? Ji, sial kali mah. Je. Nih. Kita diperintah sama Pak Pincong. Ah. Suruh ngejemput Bang Ajis Gagap. Anak mana, Bang? Hah? Anak mana? Buset. Anak mana? Anak mana? Ya gua nanya, anak mana? Oh. Iya, Pak Haji Gagap orang dari mana? Emang dia ngomong masih anak kecil sih. Anak mana, orang mah dari mana? Anak mana, anak mana? Gua bingung kalau anak si Sein mah sengkok. Wah, anak mana rumahnya? Ah? Anak mana? Nah, iya, nih, ya, nih, Papincong kasihan sama lu. Gua. Lu dibagi rokok. Iya. Gara-gara tadi hujan. Ah. Ada aki-aki. Ah. Habis macul duduk di pacul. Lalu. Gua mah kagak mau, maka gua mau gua hindarin. Hujan. Ada aki-aki duduk di pacul, gua membung. Membung. Iya, duduk di pacul. Daripada lu pacul, gua nyantongin. Ada aki-aki hujan, udah. Duduk di pacul. Lu jangan ngebahas masalah rokok. Ini hari kita berangkat susul Bang Aziz Gagap. Oh, kapan lagi Bang? Ya sekarang lah. Ayo. Iya. Woi kini kari. Perintah papi. Saya jemput Bang Aziz Gagap. Hei, nyariin apa? Hah? Nyariin apa? Ini nyasar kagak ya? Emang mau kemana maksudnya? Gua ini mau ke rumahnya Ibu Fitri. Rumah Ibu Fitri mah belah sana mah. Hah? Banyak orang. Itu kebetulan kan teman gua mantunya. Kelamaan. Lah emang ngomongnya begini sih Jai. Kelamaan. Kalau ngomongnya begitu lama. Sampai rumah Bu Fitri lama. Sebentar aja ya. Ada ayah. Ini kita udah jalan jauh banget Jai. Dari mana emang tadi? Hah? Ayah dari mana? Dari Jakarta. Oh, dari Jakarta. Iya. Katanya dari Malaysia ayah. Hah? Katanya ayah dari Malaysia. Tadi siang pulang dari Malaysia. Tadi siang dari Malaysia? Iya, dari bandara. Acara apa di Malaysia ya? Ya, alhamdulillah kebetulan kemarin itu dapat telepon dari kedutaan Malaysia. Ayah ditelepon. Iya. Suruh ke Malaysia. Iya, ada acara. Ngisi acara? Iya. Acara apa ya? Sunatan. Sunatan apa? Ipin Upin. Ipin Upin kayak bagaimana? Iya. Lah ini rokok kosong. Ini yang tadi diperbutin yang. Udah iya. Bikin malu aja loh. Iya, enggak kali kalau dipegang berat. Emang kosong? Berat itu ya kalau dipegang, coba pegang dah. Lah iya kosong. Ya. Kalau tempat lain mah penuh. Oh, di tempat lain penuh? Iya. Ya. Kemarin gua lagi manggung. Iya. Ditimpuk. Oh, ditimpuk pakai rokok ya? Ame batu. Kirain ditimbang pakai rokok. Tapi ini emang yang punya hajat. Ibu Fitri mah orangnya baik sih, Jai. Iya, Ibu Fitri baik. Iya. Emang ayah kenal dari mana Ibu Fitri baik? Ibu Fitri itu, Jai. Ternyata begitu gua tahu dia masih keluarga sama gua. Ibu Fitri masih keluarga sama Iya. Dari mana silsilahnya, dari suaminya apa dari emaknya nih? Lah gua mah nggak tahu. Pokoknya dia mah keluarga gua. Biasanya ya kalau misalnya orang keluarga itu kadang-kadang dari bapak, dari emak, keluarganya dari mana? Ya mungkin dari buyut gue. Waktu gua ke rumah Bu Fitri mah. Ya, iya. Waktu gua ke rumah Bu Fitri. Bu Fitri, iya. Keluarga, begitu sih dia bilang. Tadi coba ulangin lagi nih, ulangin. Bu Fitri, iya. Keluarga gitu. Itu Bu Fitri bukan ini, itu diusir. Oh ngusir, pantesan langsung tutup, Jai. Keluarga. Tapi dia mah orang paling baik sih, Jai. Paling baik? Iya, Bu Fitri. Oh, baiknya dari mana tuh? Ya, gua kalau ketemu Bu Fitri nih. Iya. Bu Fitri, iya. Bang Ajis ini kasih 5 juta. Manggil doang? Manggil doang, Bu Fitri tuh. Itu. Makanya teman gua mau banget jadi mantunya. Oh, siapa teman Bang Ajis? Sansan. Oh, itu masih teman? Ya iya. Ketemu lagi di pasar. Iya. Bu Fitri, Bang Ajis, sini kasih lagi 3 juta. 8 juta? Iya. Manggil dong Bu Fitri 5 juta. Iya. Manggil lagi di pasar Bu Fitri 3 juta. Tadi ketemu di situ. Tadi ketemu lagi. Wah, ada Bu Fitri. Iya. Bu Fitri, Bang Ajis sini, mana uang saya yang 8 juta? Itu bukannya dibagi, nitip. Tapi kita nggak nyasar kan, Jai? Enggak. Lu tahu gak, Jai, sejarah tempat ini? Nggak tahu. Gue pernah lewat sini, Jai. Ini sejarah tempat ini, Jai. Ini dulu tempat ngumpetnya gajah. Tempat ngumpetnya gajah? Iya. Ah, saya tahu. Lalu lihat ada gajah gak? Kagak ada. Lah lagi ngumpet, Jai. Iya. Lu udah kecil bego lagi. Iya. Tempat ngumpetnya gajah ya. Lu tahu gak? Tahu. Nggak tahu. Sama. Di sini Jai ada rumah 2. Gua mah jarang tempatin sih. Oh, di sini bukan rumah. Ada rumah 2. Gua nggak pernah tempatin. Kenapa? Lah bukan rumah gua. Kenapa diomongin? Lah gua mah aja. Ya ilah. Tadi gua kondangan. Alhamdulillah. Kenapa? Ya, emang baru gua doang yang datang. Ada semur, Jai. Semur jengkol? Iya. Malu-maluin makan pakai jengkol. Daging. Daging sapi. Hah? Daging sapi. Lu mah ngatain gua sih. Ya sapi dan melotot. Salah lagi ayah. Tapi daging apa? Gua lihat, wah ada rendang, ada semur. Gua pilih. Ah kalau rendang mah sering lah ya. Gua pilih semur. Gua umpet-umpet, ya kan. Kebetulan gak ada yang jaga, gua ambil. Oh, semurnya. Iya. Warnanya hitam banget, ya kan. Semur 2-3 hari makin enak, ya kan. Iya. Gua makan kagak habis-habis, Jai. Oh, karena alot? Lah, langkuas yang gua ambil. Jadi kagak ada dagingnya? Kagak ada dagingnya. Pantesan gede, gua mut-mut, ya kan, malu. Waduh, Bu Fitri, langkuas mau buang. Lu pernah makan daging, Jai? Pernah. Ah, sebelah lu. Ya, kemarin ayah nggak ngeliat. Kalau orang makan daging, ya kan, itu pasti tahu, Jai. Kalau orang makan daging pasti tahu? Iya, kalau sering makan daging. Taunya dari bagaimana? Sekarang gue tanya sama lu, daging apa yang paling serem? Daging apa yang paling serem? Daging macan? Ya kagak, daging macan mah nggak serem. Daging harimau? Wah, enggak. Daging singa? Enggak. Ini serem daging apa? Ada daging yang paling serem. Daging apa ya? Daging yang paling serem, lu mau tahu? Deng deng. Itu. Dah, lu pernah nonton film horor bokir? Iya. Begitu bokir keluar, set, ada Susana. Deng deng. Kan nggak mungkin opor. Iya juga ya. Iya Bu, emang Bu. Bu. Lah gua mah pinter sih biar gagap. Pinter di mana? Lu udah jelek hitam lagi. Udah begitu kecil lagi. Tapi Jaya, tadi gua jalan lewat tol. Emang dari Jakarta, wah lewat tol kemari. Keluar lewat kampung. Lewat kampung, iya. Lewat kampung sini, ya kan? Iya. Ah, ada anak muda, Jay. Ada. Naik motor, kenceng, bus. Ada anak monyet, nyebrang. Wah, ketabrak, kakinya patah. Tuh kalau bapaknya tahu marah gak? Atau marah. Sabar ya. Sabar itu aja. Anak muda nggak tanggung jawab namanya. Iya. Orang kakinya patah kagak mau diurusin. Sabar ya. Kok sabar? Lalu bapaknya monyet bukan? Sini ya nih. Ya. Nih, kenapa nyamuk bunyinya? Ya emang begitu kalau, nah itu ini bukan. Salah. Kenapa? Karena dia ngisep darah. Coba kalau dia ngisep susu. Lah iya ya. Lah kalau nyamuk, lah kalau dia nyusup-nyusup. Lah enak tuh Jay, pulang yuk. Ngisep susu. Belagu lah. Kadang-kadang kita ditipu melulu sama dia, Bu. Lo main pinter-pinteran sama gua. Ayo. Oke, gua tanya. Sekarang gua tanya sama lo. Lo pernah punya bini belum? Pernah. Udah pernah bini kan? Iya. Udah punya anak? Udah. Sekarang gua tanya sama lo. Kalau orang hamil, pusarnya di mana? Lah di perut. Salah. Orang hamil pusarnya. Ya di perut mas belakang. Bukan. Di mana deh? Orang hamil pusarnya di sini. Kok di situ? Kan gede Jay. Oh pindah. Pindah. Allah. Ini masih hamil nih ya? Iya. Orang hamil yang gede apanya? Ya, perutnya. Ah salah. Ya si Injay bego amat sih. Kan gua pernah punya bini Jay. Iya punya bini. Dia juga sama punya bini. Makanya dia tebakin. Ya orang hamil mah gedenya perutnya. Salah. Apaan yang gede? Celana dalamnya. Lah iya Jay. Itu kalau dia udah lahir, celana dalam nggak kepake, masih gede aja. Bisa aja lah. Sekarang gua tanya sama lo, orang-orang apa yang nggak pakai celana? Gila. Wah, kagak ada orang gila pakai celana. Orang gila biasanya di jalanan nggak pakai celana. Kagak. Orang mandi. Ah, enggak. Ada orang mandi pakai celana. Orang apa ya selain mandi gila? Orang apa ya? Ada orang-orang yang nggak pakai celana. Orang apa dah, Asin? Orang beranak. Iya, orang beranak pakai celana. Atau anak kepalanya mana? Pernah sih tetangga gue, Jay. Beranak, lupa buka celana, penyangkut mah. Makanya sekarang kalau orang beranak itu nggak ada yang di bidan ya. Hah? Nggak ada yang di bidan. Sekarang orang beranak. Ini kalau ngelihat begini nih Jay, gue ingat sebuah lagu. Oh lagu apa nih? Kalau memandang ke sana. Lagu apa ya? Lagu Rita Sugiarto. Kayak gimana? Kalau ada makanan di sana, di panggung harus ada. Iya. Di sana kan duduk doang dikasih makan ya. Di sini pada capek nggak dikasih makanan. Wah. Lah tukang pukul udah begini aja. Lah mondar mandir doang. Itu baru tukang. Orang udah pada tua. Lah gua masih segini sih, dia udah main. Tadi ya tukang pukul, ya. Kata tukang kue, tadi udah dikasih makanan. Dodol cuma. Pas begitu dimakan sama tukang pukul. Pas begitu giniin, mulur tuh dodol. Kok bisa? Giginya ngikutin. Jay, lebih baik kita langsung jalan. Jalan kemana? Sambil kita nyanyi, Jay. Oh iya, ayo menyanyi. Lu sekolah gak? Pernah. Hah? Wah, pernah ya? Sekolah? Pernah. Jajan pernah? Pernah. Pernah bisa? Satu orang, emang juga orang sekolah mah awalnya ngeja dulu. Iya, kalau gue bilangnya. B-U-Bu, K-U-Ku. Dibaca buku. Bisa? Iya, bisa. Ya. Kong, Mbak, nyanyiin dan Kong, iringin. I-N ini. Dibaca ini. A, aku. Dibaca aku. Ma, ini. Dibaca ini. A aku. Dibaca aku. Ma enyet. Dibaca monyet. Coba satukan. Ini aku monyet. Pinter banget. Dia mau begitu. Ini aku monyet. Gantian dah, gantian. Hah? Tadi saya dikatain monyet. Gantian dah. Ya kok, saya balas dendam nih. I N ini. Dibaca ini. A aku ku. Dibaca aku. Mo enyet. Dibaca monyet. Coba satukan. Ini monyet aku. Ini aku monyet. Ya udah. Itu salah tadi ya. Ya emang yang bener apa? Ini aku monyet, bukan monyet aku. Ini aku monyet. Ya udah. Oh udah bagaimana? Lalu yang monyet sih gue yang diomelin. Salah tadi. Emang gue ngomong apa? Iya, ini monyet aku yang sebenarnya mah. Ini aku monyet. Tolong jangan ada yang lempar pisang. Ini aku monyet. Lah monyet lagi mikir. Iya. Curang dia mah ya. Orang lagi ngelawak balang terbang. Ntar lagi kunang-kunang. Ini patah gak nih, Jay? Kagak. Gue pernah main lenong, Jay. Ayo pernah main lenong? Iya. Gue pernah jadi jawara. Oh. Gue lagi begini, brak, patah gue ke bawah. Itu namanya ilmunya gede. Aduh. Kata Pak Samin, lu bener aja tau nggak? Ya udah Jaya. Iya. Dia mau ke Cirebon besok pagi-pagi. Iya. Ayo mau ke Cirebon. Iya. Sebetulnya mah Jay, ini ada 3 acara. Malam ini? Iya. Kok bisa ya. Sampai kemari? Ada. Ya. Di inian Geraha. Di Geraha? Iya. Di mana lagi? Terus lagi di inian di Tambun. Tambun di mana lagi? Ame Bekasi. Kok bisa datang kemari? Ya kan di sana kagak diundang. Ngapain ngomongin? Makanya. Tapi kita minta doanya juga nih Jay. Sama siapa? Sama lu. Iya kok? Ya. Besok kan emang gua alhamdulillah. Kenapa? Emang berkat kita silaturahim ya. Banyak yang doain Jay. Doain, iya. Doain ya. Kebaikan. Alhamdulillah besok pagi-pagi ke Cirebon. Alhamdulillah. Iya, dari Cirebon langsung ke Indramayu. Pagi Cirebon? Iya. Malam Indramayu? Indramayu. Dari Indramayu langsung ke Pati. Oh, ngisi acara itu ya? Enggak, itu juga kalau ada yang ngundang. Siapa yang ngundang lagi? Kalau kagak mah gua kagak. Atau sama ini gak? Panjak besok sama pada pergi. Kenapa? Pada pergi besok. Kok pergi? Atau iya pergi dari sini. Mau diam di sini ayah. Yaudah ya, kita jalan langsung aja. Kita langsung kondangan. Iya. Ya. Lu belum makan kan? Tadi udah sepiring. Hah? Udah tadi sepiring. Sepiring? Pagi itu gak? Makanya lu keluarga lu kalau nggak makan datang aja ke rumah gua. Oh, kasih. Ngumpul sama keluarga gua. Oh, dikasih makan. Kagak, kita nangis bareng-bareng. Ngapain? Nangis ke rumah Haji. Yaudah ya, kita jalan ya. Ayo. Ya. Iya. Hati-hati Bang Ajis. Aduh. Waduh, gua lagi bingung ini. Nangis. Yo! Koser sebut. Asalnya asli Serang, Banten tempat tinggal. Ingatan si Kocer belasan tahun menjadi seorang keamanan di rumah Saudagar Sulaiman. Baik, Kinari. Sebelum tiap rumah tangganya tengok kerjaan gerakin pendapat bagaimana Mas? Ya, saya yang dinamakan Juragan Sulaiman. Paling terkaya di daerah kota Bandung, daerah kota Kembang. Juragan Sulaiman paling terkaya. Mobil banyak, pabrik-pabrik kiri kanan Bang Dodo paling banyak. Banyak pabrik. Pabrik siapa tuh? Juragan Sulaiman paling kaya di daerah kota Kembang, Bandung. Mobil dealer siapa yang punya? Siapa yang punya? Siapa tuh? Tanya aja sama yang punya. Bang Dodo, iya. Saya seorang juragan paling terkaya, punya istri paling montok, anak satu. Hebat. Hebat saya. Iya. Kecak, jadi anak satu. Oh, iya, gitu Bang. Juragan Sulaiman paling terkaya. Punya banda kalau bukan buat anak buat siapa? Bener. Hah? Iya. Duit banyak. Duit banyak. Ada pikiran mau kawin lagi? Udah kagak ada, Bang Dodo. Udah punya nggak punya pikiran kawin lagi, saya mau enggak. Kalau ada mah bener tetangga saya tuh. Oh, janda cantik. Janda. Janda cakep. Waduh. Biarin kalau cakep mah bini sayang, ini saya cerain. Montok. Montok. Iya, nah, begitu. Tetenya 12. Ah? Wah, itu mah orang Kedaung punya. Mendadak. Ya. Saya ini ya sebenarnya ya jadi orang kaya pusing nih. Anak belum kawin-kawin juga ini satu. Kawinin. Kawinin. Ya. Mau dikawinin sama Bang Ojos takut bayar mingguan. Ya, sama bapak. Nggak apa-apa. Sama bapak juragan kawinin. Hah? Anak belum kawin. Anak belum kawin. Kawinin. Kawinin sama siapa? Sama juragan. Sama saya. Iya. Anak sama bapak nggak ada di sononya Bang Dodo. Bapak ngawinin, ngelamar. Ngelamar. Iya, ngelamar. Gitu. Oh gitu. Ma? Ma? Oi. Ini rumahnya kayaknya kedinginan banget Bang Dodo, punya bini. Biarin rumah mah kedinginan juga. Dangdan melulu Bang Dodo punya bini. Bagus itu. Hah? Bagus. Hah? Coba ini. Jangan tidur aja, punya bini tidur dulu, jadi anaknya ke bawah tidur mulu. Kapan belajarnya? Dodo. Begini nih, dandan mulu, kagak mau ngurusin laki. Oh, iya. Hah? Iya punya bini begini, kagak mau apa kagak mau ngurusin laki, dandan melulu. Hah? Ada apa sih, Pak? Didengar recet. Ih, gak boleh ngeliat istri senang. Bukan begitu, Ma. Ya namanya suami itu harus diurusin dengan istri. Emang Mama kurang ngurusin suami? Pasti kurang Bang Dodo ya. Sekarang kalau Mama cantik buat siapa? Buat Papa juga. Lah, terus salah? Kagak. Itu tadi denger-denger ada yang kenalin Papa sama janda itu? Itu tetangga katanya, ada kata Bang Dodo, mau enggak katanya gitu. Terus Papa mau? Kagak. Kagak salah lagi. Kagak nolak. Emang Mama masih kurang cantik, Pak? Sedang segini mah kali buat lebaran mah kali Bang Dodo ya? Hah? Maksudnya? Buat bayar yayasan. Nih ngomong-ngomong, Pak. Nih, ini punya siapa ini jatuh lagi nih? Punya nih, Mama. Tuh, makanya jadi bini jangan genit. Begitu tuh. Mama genit sama siapa? Udah Mama cuma setia sama Papa. Setia di belakang mah main SMS terus main WA terus. Lah, perempuan zaman sekarang mah jangan dipercaya Bang Dodo. Iya, punya HP satu, di kantong satu, di belakang satu, dua. Makanya iya. Gepa, orang mah tuh kayak orang-orang yang namanya punya suami banyak duit ajak Mama shopping, ke mall. Kemarin kan diajak jalan-jalan ke mall, nggak bisa balik lagi Bang Dodo. Nyasar di WC. Ini ngomong-ngomong, anak kita itu, kemana? Iya dipegel Mama apa itu anak. Panggil, coba panggil. Neng, Fatma. Jam segini belum bangun. Enggak emaknya, enggak anaknya. Udah stres 11-12 Bang Dodo. Masya Allah. Pikiran udah, wah udah puyeng udah. Puyeng kenapa ih? Mikirnya anak sama emaknya, samanya 11-12. Lah iya anak mama. Aduh sama emang begitu, sama genitnya. Tinggal laki di belakang, Masya Allah. Ih. Udah jangan ngedumel mulu. Juragan. Ya. Begini. Kenapa Bang Dodo? Kalau punya bini seperti ini. Iya. Ya untung-untung dikit menjual aja. Ah? Yang penting ada untungnya, untung dikit juga jual aja udah. Emangnya jual sayuran lebih sekilo dijual. Nih Bang Dodo bisa aja. Tuh. Hah? Tuh. Tuh, ini cantik banget ya Pak. Ya, siapa bapaknya yang bikin? Nih, emaknya mah jelek, bapaknya ganteng. Masa? Iya. Kalau mama jelek nggak mungkin papa mau. Ah, sama juga lah. Atau ya udah serahin mama ke orang. Hah? Atau jangan, Bang Dodo ya. Sayang, lebaran berapa bulan lagi? Kalau diserahin ke orang mah kita sayang. Kenapa sih ribut-ribut? Bukannya ribut, Neng. Ini ibu kamu sekarang lebih memilih apa namanya tuh? Memikirkan dirinya sendiri. Atuh biarin. Biar dapat bapak baru. Buset, Bang Dodo. Anak aja ngedukung. Anak ngedukung. Supaya dapat papa baru. Emang papa kurang ganteng begini ta? Ganteng dari mana? Jih. Ngebuang mama dapat 10. Oh, perempuan? Bukan. Tetangganya Bang Dodo tuh. Oh, perempuan. Cewek, janda. Bukan. Habis apa? Tetangga Bang Dodo katanya yang tetenya banyak. Kucing. Apa yang tetenya banyak? Neng. Tuh. Ini. Babi. Ngomong-ngomong ini. Centeng kita kemana ini? Aduh papa orang mah kobel ini centeng. Seminggu 2 minggu sampai sekarang belum muncul-muncul. Centeng bilangnya katanya cuma 1 minggu. Terus? Ini udah berapa lama ini? Orang mah papa kobel. Bukan dikobel-kobel lagi. Dari seminggu 2 minggu sampai sekarang centeng belum datang. Belum datang, rokok sampai habis lagi. Belum dikirim-kirim juga sama centeng ini. Gaji pengen utuh. Gaji pengen utuh. Lam, Min, Alif. Nun. Jauh. Siapa itu Pak? Setan. Orang-orang. Juragan. Waduh. Lah. Ini ada lakinya, ada anaknya. Lah kan bener. Hah? Lah kan bener Pak Cinteng. Salah di mana? Salah di mana Pak? Coba balik lagi. Coba ulangi lagi Pak Centeng. Balik lagi, ayo. Amat orang kasih salam juga. Teng. Ya, saya selampe. Bukan, serbet. Yang era orang. Sampai. Ya. Nah, Pecenteng dari mana pecenteng? Aduh. Aduh, jangan deket-deket. Itu dua kali begitu udah rungsep udah. Mukanya udah habis semua itu ruha. Lah semit doang menghormatin memajikan. Masya Allah. Hei, Ya, ini ngomong-ngomong dari mana bilangnya 1 minggu ini? saya minta maaf kan, minta maaf. Minta maaf pecenteng. Bukannya celangap bukan? Bukan, saya banyak kondangan di kampung. Oh banyak kondangan. Iya. Pas lagi kondangan saya pulang lagi. Terus? Saya mau berangkat lagi ke rumah juragan, tetangga saya berbilang. Kenapa tuh? Bang Ceteng, Bang jangan pergi dulu. Oh begitu? Di rumah ada yang kagak enak. Oh istri sakit? Hah? Istri sakit? Bukan. Mertua sakit? Bukan. Anak? Penggorengan, kuali. Ini kakek enak. Banyak. Ya kan? Mana nih? Hah? Iya saya mau tanya. Iya. Ini selama saya tinggal berapa minggu, ada juragan barang yang hilang? Barang juragan masih ada alhamdulillah. Ibu barangnya ada yang hilang nggak? Masih ada. Nggak ada yang hilang nggak? Nggak ada, masih utuh. Bagus, bagus. Bagus, bagus, bagus. Nih sekarang saya sudah sampai. Iya. Tugas apa yang mau diberikan sama saya? Hah. Nih pecenteng nih ngomong-ngomong nggak ya? Yang di dalam udah pada habis. Terus? Maksud saya iringin saya mau ke pasar. Nih, ambil duit dulu di dalam nih, ambil duit. Oh, jadi juragan mau ngajak saya ke pasar. Iya. Minta diinter diaringin. Iya. Buruan nih. Tuh yang di dalam kulkas duit ambil. Cek, duit dalam kulkas pada jegeng. Tuh, kasih centeng biar ketahuan. Coba pecenteng nih hitung. Hitung, Teng. Enggak apa-apa saya ngitung nih. Enggak apa-apa. Biar kita percaya sama pecenteng. Iya. Saya sama saya. Iya. Duit aja make. Keluarin semua, keluarin. Ini juragan. Kurang lagi mana coba duit? Di. Orang kaya. Waduh. Ban banlak, ban bantun, ban banlak, ban bantun, bantan. Hah? Berapa itu? Tahu dah ada bantiau. Ini nanti. Ini emasnya. Nah, ini kenapa dibawa semua ini? Biarin ini, biarin suruh dipakai sama istri, suruh dipakai. Oh mau dipakai? Dipakai. Yaudah yuk Pok. Ada juragan percaya ada saya. Iya, percaya biarin. Baik kan? Ayo. Iya, yuk. Kita jalan-jalan, Pak Centeng udah ngikutin kita. Iya Pak. Saya kunci pintu ya. Iya. Bodrek. Bodrek. Besok mana pasin. Majikan. Waduh. Baik, memang ini tugas saya menjadi seorang keamanan iring saya punya majikan. Aduh, kita ngejemput Bang Ajis ketinggalan. Udah kepalang tanggung sambil jalan kita cari duit. Betul Bang? Ayo. Iya. Kalau Pokoknya jangan khawatir, saya juga ngeliatin orang ada bertiga. Iya itu rame-rame siapa tuh rame genteng? Bukan, udah jangan khawatir. Saya lihat dari jauh, tenang. Selama saya ada kerja sama juragan, juragan jangan khawatir. Keamanan saya tanggung jawab. Iya benar. Tapi ngomong-ngomong begini kan, udah deket. Iya. Saya mau ke belakang dulu. Ngopi dulu. Iya. Kalau terjadi apa-apa, juragan gebrak papan 3 kali. Oh. Saya tidur. Dan ya. Awas, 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 awas. Ya. Awas. Juragan jangan takut, terusin jalan. Iya. Ya. Iya. Saya ke belakang dulu. Siap. Gan ya. Neng. Pak Genteng kan lagi mau istirahat dulu di tukang kopi ya. Yuk kita lewat gang sebelah aja biar agak cepetan dikit ya, Neng ya. Ayo. Hai. Hai Wahyu. I love you. Ayo. Hei. Apa tolong? Kantong menyan. Bangun. Jai, kenapa lu, Jai? Emang lu sini, Jai? Terus. Tarik, terus, kembali tarik. Tarik. Jatuhin. Lu ketua ngergaji, gongceng sini, gongceng sono, ntar gongceng lecet lu. Emang lu sina perut, Jai? Emang lu mules? Emang lu lecet? Ada obatnya, encetadin, mau? Lecet lu lecet ya? Ada obatnya, encetadin, mau nggak? Hah? Nih, ini orang siapa nih? Tahu bang. Cipen lu marah-marah ke gua. Sial kali mah. Hei bung. Buset anak-anak. Ada boneka. Hei panggil. Oi. Kalau lu pengen maiti lu kemari. Gua bikin waina wajiun lu. Ay sobat. Siapakah sobat punya nama? Salah. Golok-golok gua sampak lu. Lu pengen ke rumah sakit Wasada lu. Golok-golok gua mau kemana kek? Setan amat lu. Paling kok ke rumah sakit Mumun. Cideksi dah. Enggak melotot. Pimpinan Jai. Jelek-jeleknya pimpinan Jai. Jai. Tuh Jai. Itu. Jai, si balok bukannya di bawah, tuh di atas. Nggak ada di sana mah kosong. Tuh si balok tuh. Bapak Hajat, Ibu Hajat. Yang gua mau siapa? Ayo. Weh, lu kebanyakan tolol, mendadak. Gua mau siapa gua? Mana orangnya? Hei, lah itu. Elan. Anak mana kok? Lu siapa? Ditanya Bang Dolo, ditanya sama dia no. Hah? Weh. Ayo. Siapa nama lu? Lu nanya gua. Iya. Diam lu. Lu siapa nama lu? Oh, jadi lu nanya nama gua? Iya. Apa maksud lu makin nanya nama gua? Lah, lu tidak. Mana menina? Ini. Nih anak temen nih, lu punya mulut, punya lidah apa kagak lu? Di sini, di mana kohar, di mana walu, nih ditinggal manusianya. Kalau mau tahu. Atau lu nanyain pasar, nanyain warung. Ya gua belum oke, belum merokok gua. Nih jangan-jangan tukang jengkol nih. Eh? Ya ini di mana maknya, di mana warung, nih nih. Iya. Pijay. Eh. Gua mau tanya sama lu bertiga. Betul. Sebagai apa lu di sini? Oh, belum tahu. Nih, namanya ikan nih, baju ikan, celana ikan. Nih. Alat kuliner. Mangkoknya nih. Oh, jadi celana hitam, baju hitam, kata gua bunglon lu. Kata gua kecebong. Hah? Jadi lu begalnya. Rampok. Iya. Penjahat. Betul. Oh, lu manusianya. Jangan ketawa. Ketawa mending bener bibir. Di mana perempuan? Di mana janda? Nih, gua yang buatannya. Di mana perempuan? Di mana janda? Nih buatannya. Heeh. Kemarin mayat 20 orang mati. Oh, kemarin mayat 20 orang. Mati. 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 Lu apain lu bunuh? Ada makan. Jadak lu. Udah, Pijay. Hei. Lu jangan berani ganggu-ganggu yang majikan gua. Oh, itu majikan lu. Tadi yang lu ganggu tadi adalah majikan gua tahu. Nih gua keamanan. Oh, itu keamanannya. Mundur. Mundur anak mau mah. Maju anak mau mah. Oh, jadi lu nggak mau mundur. Anak mau mundur. Maju udah pasti. Pasti mau. Ayo sampai di mana gua lain. Kamu mau. Jai, lari, jari, lari, jari, lari. Malam ini gua bacok. Ayo, buka baju lu. Jai, mati lu. Buka. Wandi, kedebong, Wandi. Buka. Ya, emang lu mau mandi. Ayo buka semua. Ayo. Cong bacok, cong. Dia ngamplek tuh, tuh. Baju buka. Ada buka. Ada burik. Ayo. Lu buka baju lu. Mati lu. Buka. Adon, Ci, babi siapa terlepas, Ci? Babi, Ci, babi terlepas, Ci. Buka nih, buka. Aduh, mahal, Pi. 6 juta laku, Ci. Ayo, cendakum. Cepetan. Ayo. Jai, mata tajam golok, Jai. Gue mau ngeri, Jai. Aduh, Jai lu, Jai. Bini lu lagi bunting, Jai. Lagi bulannya, Jai. Lu kalau meiti lu siapa lu, Jai? Aduh, Jai lu, Jai. Aduh dagingnya empuk lagi, Ci. Yang mana yang empuk ini? Dagingnya empuk. Digodok kamu. Banyak pusaka hilang satu. Aduh. Apaan? Enak. Pak Amin orang dibacok enak. Aduh. Enak tuh, enak ya. Ilok jago mau bilang sama emak, malu udah mampus. Jadah. Angot dah. Semenggah amat nih mah. Kirain lu nih. Modar sia. Ma, ada menyet. Monyet sapi terlepas. Ya ada, di sini ada beberuk. Neng, mundur dulu. Gua udah bilang mundur, gua nggak mungkin maju udah pasti. Lu malam nggak mundur? Kagak. Bener-bener. Pagi-pagi kudu disengget ini mah. Sial. Lu minggir. Mana bang? Kabur. Yang kita butuhkan cuma uang. Ya. Uang udah dapat. Kita cari lagi. Ayo. Nyeri hati ditamelarkan, batin perih perih sendiri. Aduh alaya keterlaluan, pergi-pergi pulang beduk subuh. Aku capek bukain pintu, batin perih perih sendiri. Aduh alaya tiga tetei, nyari nyari nyeri moal menang di ubaran, biar berantakan wae ge kapanasaran. Mumpung ora kene belum punya keturunan, pek serah-serahkeun talak tilu sekalian. Tak mau lelaki buaya yang sukanya mengobrol cinta, ku tak mau terus begini. Aduh alaya. Selfie, naik selfie. Ada lagi. Talang. Bego lu. Udah. Saya lagi pusing nih, bukan lagi senang. Kecuali saya lagi senang. Tadi nggak begitu lo. Lo ngerjain gua terus lo berapa malam lo. Udah malu sama tuan rumah. Nah kalau begitu kan enak. Bener nggak Kang Dodo? Iya. Iya. Buset deh. Bukannya enak, kagak enak. Kirain sih gue lagi senang kali. Lu tau sendiri gue di sini. Mana kerjaan ambak-ambakan begini. Lop, Ya, lu kemarin bukannya ngikut lenong tujuh saudara? Lenong mana? Lenong tujuh saudara. Buset, lenong banyak amat sampai 7 saudara. Tuh, mau dipersen tuh. Alhamdulillah saya di sini walaupun jadi pembantu dapat majikan orang kaya. Hebat itu. Hah? Hebat. Iya, Bapak Ali Jaya. Cuman sayangnya dia duda nggak punya istri. Oh begitu. Istrinya udah almarhum. Punya anak satu. Dasar anak orang kaya udah enak banget. Alhamdulillah sih Bang Ingan. Ya. Selama kerja di sini kalau masalah bayaran saya, gaji saya mah cukup lumayan. Oh gede. 3 juta. Sebulan. Seumur hidup. Ini bukannya gede itu mah blok. Ya namanya juga bujang Cide. Dikata enak juga kurang enak. Iya namanya kita ngebujang ya. Aduh iya. Tapi nggak jadi masalah lah. Tapi alhamdulillah kalau teman-teman saya mah. Kenapa tuh? Udah sukses. Oh udah sukses jadi lurah. Ada yang jadi lurah teman saya. Oh. Ada yang jadi insinyur. Ini bagus itu mah. Ada yang jadi sarjana dihukum. Bukan sarjana dihukum. Hah? Bukan. Itu kayak orang-orang gitu yang kalau lulusan langsung dapat gelar. Bukan itu mah. Bukan. Sarjana hukum. Maksud saya itu. Bukan sarjana dihukum. Namanya juga saya emang nggak sekolah. Oh gitu. Iya. Nih ngomong-ngomong juga nih majikan saya lagi kagak ada. Ada anaknya Neng Selfie. Bang Jeblok. Ya. Numpang liwat dulu ya. Ya silakan Bang. Coba Selfie suruh naik. Saudara Selfie naik panggung. Au tuh kemana anak tuh? Ngelayap aja. Biasa Bang, namanya ke orang kaya. Ya di sini juga banyak Bang yang kaya. Kagak ada anaknya kayak begitu. Ya udah, salju. Ya ngomong-ngomong daripada otak pusing Bang lah. Ya mikirin anaknya, mikirin kerjaan. Saya mau cuci-cuci mata dulu buat ngehibur tuan rumah. Malam ini tuan rumah udah kabul. Mudah-mudahan selalu diberi kesehatan. Ya. Nah, ini. Hah? Tuh. Alatnya Om. Alatnya. Lakuin aja Om lah yang selalu Om ya. Ya Om ya. Ya. Ya Bang Dodo. Iya. Nih tuan rumah nih. Lu bengong lu. Pada ngunyah-ngunyah lu. Enak bener tuh tadi tuh apa tuh. Maaf ya Mang. Ya. Satu ininya juga nggak ada tuh. Yang badung-badung gitunya. Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu. Nah, ini satu hari tak bertemu. Bila kamu di sisiku. Siapa ku ini tak mungkin bagi dirimu mencintai diriku, namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Terima kasih Bang Beres, Bang Boke, makasih Bang Andin, makasih. Bila cintaku terbaras, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbaras, ku tak sakit hati. Karena aku menyadari siapa ku ini, tak mungkin bagi dirimu mencintai diriku, namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Bila kamu di sisiku, hati rasa sadu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Bang Ajis, terima kasih Bang Ajis, selamat jalan. Siap, kirain belum bangun kali. Di luar ngapain lo? Biasa beres-beres kerjaan. Apa yang beres-beres? Lah ini lantai mesti dirapiin, habis dipel kan rapi. Tadi saya lagi belajar di dalam, kenapa kamu bersisik di luar? Kalau yang bersisik mah ikan, Neng. Ya itu yang suka sering ngomong melulu. Oh berisik, bilang aja berisik, Neng. Emang udah ganti? Jangan pakai bersisik. Udah, emang kagak tahu. Kamu di sini kerjanya ngapain? Kamu ini pembantu. Mestinya ini bersih-bersihin lantai rumah saya nih. Ngomong! Diem aja kalau saya ngomong. Lah kan tadi kan mamang habis seka-seka lantai, rapiin lantai. Kata kamu bersisik. Iya mestinya kerja, bukannya nyanyi-nyanyi begitu. Oh gitu, tadi pacar kamu pulang kok nggak beri salam. Yang mana? Itu tadi. Udah di WA. Oh udah di WA. Baru tahu. Nggak disangka kalau begini nih. Mama sampai kagum ngeliat pacar kamu tadi datang. Kenapa? Kirain sih kagak ada rambutnya di depan. Terus? Kayak kagak tahu begitu pas mamang tepok ada rambutnya, cuman warnanya putih. Mirip kayak pala botak begitu. Udah jangan suka ngomong begitu ah. Lah emang kenyataannya begitu? Ini ngomong-ngomong kan saya di sini kan orang tua tinggal sebelah. Nah itu tahu. Iya, saya juga mikirin orang tua saya juga masih sekolah. Ya biar gimana pun juga saya masih mikirin bapak. Iya, Mamang juga begini Neng. Mamang juga kemarin mau ngomong sama bapak. Sedangkan kamu juga kan boro-boro ngitin orang tua karena kamu juga masih dalam pendidikan. Betul itu. Kalau misalnya bapak kamu sudah dapat lagi pengganti almarhum kan ada yang ngurus. Nah maksud saya begitu, mendingan aja kalau ada ibu sambung mah ada yang kasihan, ada yang perhatian, maksudnya begitu mah. Iya, jangan bilang ibu sambung. Habis ibu apa? Kalau ibu sambung memisah. Bentar. Ntar aja kalau begitu mah Mamang bilangin aja ada tetangga Mamang. Oh, dia janda? Janda, bebas. Iya bebas, nggak ada lakinya. Kagak. Dia kalau nggak salah orang pegunungan tapi dia dagang kopi di pasar. Oh, dagang kopi. Ya. Atau coba kenal-kenalin tuh sama bapak. Ya habis bapaknya diem aja. Coba Mang ngomong. Nah, ntar tinggal nunggu bapak bicara sama Mamang baru ntar Mamang bisa sampein. Begitu? Iya, ini orangnya kemana ya tumbenan ya? Dia lagi ngitungin duit di dalam. Maklum lah orang kaya. Iya dasar kebanyakan. Ini sama selfie. Anak bapak iya. Ngecek bukan kecek-kecek, ngecek. Orang kaya mau ngomong apa juga udah enak aja. Iya. Bener-bener. Nih, gerakan. Tadi Neng Selfie ngomong sama saya. Iya. Jadi selama ini rupanya juga dia mikirin sama bapak yang namanya bapak orang tuanya. Atau iya namanya anak baru bikin orang tua jangan mikirin anak. Iya, satu juga dia emang sedang lagi ngejarin masalah pendidikan. Iya. Tuh boro-boro dia mau ngurus bapak. Ya emang gue perhatiin sekarang ini kayaknya banyak kelamun sejak orang tuanya meninggal belum. Tuh. Gue juga kasihan, gue lagi mikir gimana caranya nih anak lagi kalau memang ada jodohnya pasti kan gue pesta. Pugu kira-kira bapak di hati bapak mau gitu. Ya niat baru-baru mau pengen. Karena kau lagi milih-milih mending dia sayang mau gue, sayang sama anak gue. Kalau kagak kapan susah blok. Nah ini mau begini majikan. Saya punya kenalan. Dia itu janda. Sekarang dia dagang kopi. Oh, orangnya bener nggak kira-kira? Sekarang mau begini aja majikan. Apa salahnya kita pura-pura nanti datang ke tempat dia ngopi? Oh, pura-pura ngopi. Nah, kan juragan bisa tahu ntar bisa nilai orang yang apa namanya yang ya, bagus. Yang bagus bangganya. Nah, begitu. Itu maksud saya begitu. Kalau memang majikan bersedia, sekarang ayo kita lihat. Ngomong-ngomong, gue mau ngomong dulu sama anak gua nih. Silakan, majikan, Neng Selfie. Selfie. Coba sini. Ini begini Neng, sebetulnya bapak juga mikirin. Takut-takut lu ada jodoh. Kalau memang bapak punya orang tua kan enak. Ah, maksudnya begitu, nah, Pak. Begitu. Jadi lu juga nggak terlalu capek, udah habis belajar, masak, segala macem. Kan orang tua juga kasihan. Iya, Pak. Ini kira-kira kalau bapak nyari lagi setuju lu? Iya, kalau saya mengizinin aja, Pak. Biar bapak juga jangan galau melulu. Ya bagaimana nggak mau galau, tahu sendiri ibu dame-dame sama siapa lu, kadang-kadang sekolah, pulang sekolah belajar sehingga nggak ada waktu untuk curhat begitu. Ya kali aja bapak udah punya bini mah ada temen curhatnya. Ngomong-ngomong gue mau berangkat temen si Jeblok. Ya udah. Hati-hati di rumah Neng ya. Mang, ya. Tolong jagain bapak saya ya. Siap, Neng. Ya. Takutnya kesandung doang. Iya emang. Neng, masalah bapak tanggung jawab mama. Iya ayo Blok. Ayo. Tapi orang yang bener nih. Pokoknya nanti lihat aja majikan. Ayo Neng, yuk. Ya, hati-hati. Ya udah saya tunggu di rumah. Ya udah kalau begitu saya tunggu dalam rumah aja dah. Duh, jadi janda kita. Bang Dodo, kira-kira kita laku nggak di sini nih? Ah, ya yang penting. Janda bang. Yang penting mah asal miring-miringan aja. Oh jadi nyari lakinya yang miring-miring atau embung saya yang pedok. Katanya pengen laku, yang miring-miringan. Bang. Jadi janda udah 10 tahun dagang kopi mana? Kalau ngopi ya orang kagak mau bayar. Hei. Emang pengen dijodohin, Po. Mau kita lah. Ada, Po, duda, Po. Dingin di sini hujan bang, pengen nikah. Di mana bang? Woi mure itu mah. Mure. Nong. Itu kopi, kuenya mana? Ini kuenya mana kuenya? Kuenya habis. Tadi di meja tadi menyolong. Nyolong. Iya, emang gak ada kuenya tadi. Bagaimana dagang kopi gak ada kuenya? Kopi bening amat. Iya, kopi bening ya. Belum diaduk pan Bang Dodo. Hah? Belum diaduk ya. Pengen ini diaduk melulu. Belum dicampurin. Iya, anggota kita hiburan ya. Iya. Selama belum ada yang datang ngopi. Mama Mai, Papi Cong. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama kita duduk dengan bimbang, banyak orang bersilang di kota Surabaya. Ayo rame-rame kita pergi ke Tanjung Perak, panggil satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut. Bawa gitar, keroncong, biul, jangan lupa Mama Moy, Mama Moy, tuan rumah mana? Cide, makan apa itu Cide? Kue. Besok Pak Cide. Nyawer Cide, nyawer. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, itu dialah orangnya. Mari, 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 kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi, bersoraklah. Janda, janda, janda. Perak, tepi laut, siapa suka kagak laku. Tahu sepi amat ya Bu ya? Iya. Tadi roman-romannya ada. Janda, janda, janda. Perawan, perawan. Janda. Perawan. Ngopi goceng. Ngobrolnya 50.000. Pan mahalan ngobrolnya Bu. Tuh iya, pan disenggol-senggol. Oh, senggol-senggol. Iya. Kalau saya mah mahalan kali Bu perawan ya. Iya mahalan. Deh, kurang ajar tuh orang ya. Gue dikatain bulat. Ya. Atuh masih. Kenal. Ibu emang kenal? Kenal. Teman lama di sekolah dulu. Apa kabar Bang? Alhamdulillah Pok. Iya. Ini awak mungkin sehat aja. Iya gemuk lah biar susah gak Bang? Oh iya. Yang penting mah kita nggak ngemaluin. Yang penting sehat. Iya. Ini siapa ini? Anak saya ini. Yang dulu saya ketemu masih segini. Iya. Masya Allah. Emang pernah ketemu Ibu? Ketemu. Oh. Itu aku. Lu masih kecil, baru 5 tahun. Lagi masang bubu. Wah, Tuh, gua gak janda. Ketemu. Nih, Pok. Ya. Saya datang kemari juga berdua. Iya, sama siapa, Bang? Sama majikan saya. Oh, majikan. Iya. Emang majikan Abang duduk? Hah? Duduk. Bukan duduk, duda. Ah, duda ya. Sama kita ke janda. Udah almarhum. Sama kita ke bapaknya dia, mati ketiban limo. Jelek amat matinya, Bu. Iya, mati ketiban limo. Orang limonya setrek boleh jadi ke mati babalu. Ini mah begini aja, Pok. Ini mah singkat aja nih iya, saya. Bener. Emang kemarin majikan saya ngomong-ngomong sama saya. Iya. Maksudnya sih ya mau cari pasangan begitu. Oh iya, musim hujan. Udah tenang ya? Majikan, kalau masalah perempuan mah ini hari udah kita berangkat. Ada ya? Makanya saya ajak kemari. Ke sini. Itu tetangga, Pok? Tahu itu, kayak orang PA. Hah? Ntar anyang-anyang lagi enggak? Majikan! Ji. Mau dijodohin olo-olo, janda montok begini. Udah tenang, janda bisa digoyang. Atuh Ibu, itu rumahnya orang kaya, Bu. Ji, atuh iya, gue mah gak mau nyari laki yang susah. Udah tenang dong, ntar kuliah diterusin lagi. Iya, Bu. Janda, laki gue gak mati ketiban limo. Lemes, janda. Woi, Duda ngomongnya oon. Kira-kira kopi berapa duit nih? Usah nggak usah pakai di. Iyalah. Bayarnya 50 juta lah. Tadi Ajis gagak 5 juta. Masa kita mau dibeli murah? Janda nih, janda. Kalau perempuan mah kalau ngelihat kayak warnanya. Coba kita kenalan dulu nih. Iya. Ini ngomong-ngomong emang bener ini janda. Janda saya, Bang. Lakinya meninggal apa kemana ini lakinya ini? Laki saya mati, Bang, ketiban limo. Oh, meninggal. Iya. Aduh, kebenaran juga blok. Iya, kebenaran emang abang nggak punya bini lagi. Ya kalau bini tersebut nggak punya ya pernah punya bini, cuman udah almarhum. Oh, sama, sesetel. Jir, cada haut sengkok gitu. Kalau ngomong bini, ngemolu-moluin aja. Ini gua duda malam ini tau. Tuh, iya, saya ke janda malam ini. Bini sih saya. Kan laki saya mah banyak sebetulnya 17 biji. Laki banyak. Banyak laki saya banyak. Cuman begitu pada mati semua lah. Atau berarti saya campuran ini mah, Bu? Enggak, lu mah enggak campuran satu. Oh, satu. Selingkuhannya banyak. Di. Emang kopi berdiri kopi itu. Duitnya banyak amat itu. Gua mau gua bayar aja udah. Di, iya duitnya banyak. Duitnya mere-mere hemat. Ntar saya minta jatah, Bu ya. Ini pokoknya udah jangan khawatir masalah kopi. Iya. Sampai meja-mejanya saya bayarin semua. Ini ngomong-ngomong kan saya mah udah ketawa nih ya. Iya. Punya anak. Bapak punya anak, Bapak? Punya anak satu perempuan. Oh punya, jadi berarti usianya sama ini? Sama, Bu. Kita bawa satu-satu gitu. Nah ini kalau bener-bener emang sini itu janda, apabila mau ya kita berumah tangga kira-kira ini bagaimana? Udah mau Bu. Lu Romana nafsu amat lu. Duitnya banyak. Itu dulu dia duitnya banyak gak pelit kagak dia. Ye, sekarang ngomong pelit. Pokoknya jangan khawatir. Iya. Hah? Ini rumah ganti sama batu sepotong. Tuh. Tuh, ya. Kan rumah ganti batu sepotong. Genteng sepotong, kata sepotong. Bangun semua. Udah jangan khawatir, yang penting mau. Soalnya asal didorong sama dia rubuh begitu ngediprek. Ya namanya rumah sepotong. Rumahnya rombeng. Ini kira-kira bagaimana ini? Ini mau lu nong punya bapak tini. Mau lu. Tapi lu kalau direbus lu bapak tiri. Enggak. Ya udah. Mau, gua mau ya. Bu, minta DP-nya dulu, Bu. Di, kalau itu mah gua didagangin sama lu, minta DP mah. Pengen paken, pengen salin jangan khawatir. Tuh, Bu. Iya. Ah. Kan kita kagak salin-salin ini. Iya, baju. udah ntar kita ke pasar Nih. sono pojokan. Tuh. Nih, ini mah DP ini mah. Tuh kan? Ntar di rumah tambahin. Oh, duit. Ini duit tebal Kata amat duit, ini. siapa bilang itu kertas? Gua mah seumur hidup gua baru ini megang duit tebal. Itu duit dolar Orang udah Amerika gak pernah itu. dibagi duit tebal begini mah. Atuh, pan saya- Lah, ini bapak moyang lu sampai mati gua gak pernah dibagi duit segini. Iya. Atuh ini saya puyeng ngeliat duit ini. Iya, ini duit gambarnya Kan cak atau buyar. bukan ini. Nih, itu duit Amerika itu dolar Oh, itu. duit Amerika. Ini kalau ditukar lu duit. Itu kalau ditukar lebih banyak kalau ditukar. Ini tukernya itu. kemana ini? Ke bank sono, ke bank Pegang Swiss, ini bank nih. apa itu? Di ini janda harganya segini, udah pegang lu. Kalau mau ditukar, tukar ke Bang Dodo, kayak kemana tukar ke sono? Bang Dodo. Lah, kalau mau ditukar mah. Ayo udah, mana Bang Jeblok? Ye, calo sebegitu. Eh, ban Kalau ngomong jauh capek aja. dia mau kemana-mana Oi. ini. Kalau kawin sama dia mah ini lagi mau bulan puasa tenang po, ketimun emang tenang. Tuh, belum nanam lu apa ngomong ketimun. Ih, ketimun Barang ada, gua nanam tanah ada dia kerendam mah. lagi, Banyak mampus lagi mah. ada Ini ketimun. mah duda kaya sih. Emang ya? Udah tenang aja, Iya. masalah itu mah. Nah, sekarang dia udah mau blok. Sekarang gua minta kita kawin aja dah. Habis kawin kita bawa ke rumah. Oh, jadi saya rumah saya ditinggal. Ya iya ngapain di sini? Saya kan butuh di Iya udah. sana. Bu, Ah, pindah ke rumah gedong. iya. Yuk. Iya, ayo Pak. Ini walinya mana ini? Walinya, Bang Jeblok aja walinya. Boleh hakim aja Tuh, ya. tuh, tuh, tuh. Aduh. Kayak orang mah pengantin bau. Nih, Waduh. kita mah tidur di kan di balai bandeng ya. Nih kalau dibawa pulang ke rumah bapak mah pasti saya tidurnya di tempat tidur yang ada Pokoknya empernya. kita beli spring bed yang ada pernya, Blok. Oh iya. Bener enggak? Oh iya. Jenjot-jenjot Soal begini ya. pakaian tanggung jawab semua. Oh iya. Ini juga salin pakaian jangan yang begini. Iya. Jangan. Iya. Jangan. Iya. Pakaian yang Berarti zaman kita ke sekarang mall itu dulu ya. Blok. Ya ke mall. Ayo. Kita ke mall kita pulang dulu. Iya dah. Ayo dah. Ya. Kunci tuh. Blok rumah matu kunci. Ikan teri diasinin, jangan menangis aja. Yang pergi jangan dipikirin. Hujan gerimis aja. Ikan lele ade patinnya. Jangan menangis aja. Kalau boleh cari gantinya. Mengapa hujan gerimis aja? Pergi belayar ke Tanjung Cina. Abang jangan menangis aja. Kalau jodoh masa kemana? Jalan-jalan ke Manado. Jangan lupa membeli garam. Kalau niat mencari jodoh, cari yang hitam seperti air. Asik, gua mau tidur di tempat tidur per. Asik. Aduh, kepleset. Duh, ubinya licin. Jangan itu, Mak. Jangan ke situ itu. Ya, licin. Neng, selfie. Assalamualaikum. Anaknya Nah, galak. ini anak saya ini. Kira-kira anaknya galak kak. Neng. Nah, ini ibu lu gua udah nikah di sono gua udah. Oh, udah dapat pendamping, Bapak. Udah ini, noh. Ini anak saya ini. Ini anaknya cakep ya. Gila, tuh. Emaknya lagi masih hidup. Sama ini seumuran. Ini saya manggilnya apa ini? Ibu. Oh, Ibu. Ibu. Kayak mama nggak apa-apa. Ini siapa? Ini anak dia, ini anak saudara. Jadi saudara. Ya. Empok kemarin empok. Oh, nggak apa-apa. Nah, ini juga anggaplah anak sendiri, anak ibu juga anak saya, ini anak saya juga anak ibu. Iya. Anggaplah jangan sampai menganggap orang lain. Jangan galak Iya, anak Bang. saya ya Pak. Kita sama-sama bos satu, ya. Nah, iya. No kalau ke dia mah boleh galak no, kos ijo, wadikin nggak boleh. Ini kan tukang keset engkong ya. Nah, ini begini dah. Sekarang saya pergi belanja ke pasar berdua sama Sika. Dia belanja sayuran. Tuh belanja, ajak Polo tuh ya. Ini pakaian. Dia kalau beli belanja baju dia. pakaian. Iya, beli baju. Iya, Iya, ya. si Blok. Ke tukang keset engkong tuh. Iya, kalau engkong. Tuh, berarti kan tukang romong apa? Blok, Uyut. di blok. Dia ilah udah masuk lagi aja. Ini antar anak gue kan ke muka pasar ini mau belanja pakaian, peralatan sekolah udah pada kagak ada. Oh jadi saya meneng. Iyalah antar, Iya, takut ada apa-apa di jalan tahu sendiri pen. Tahu sendiri. Saya mau bulan madu pen habis Ya gue di nikah. rumah berdua. Matanya tutupin ya, kita mau bulan madu. Iya. Rem, rem, rem. Ya, pergi dah. Jangan banyak-banyak pak. Ya, bagaimana orang belanja aja banyak-banyak. Orang beli ileknya Ya, semobil hati-hati. no. Ya, hati-hati ya. Iya. Jagain anakku takut Tuh, kena entah keterima jagain gitu. emang jeblok ya. Mang, hati-hati mang. Perawan dua tuh. Pelan-pelan ya pak. Iya, pelan-pelan. Apanya pelan-pelan? Ntar gua kasih belakang dulu pertama. Iya, Pak. Yuk, kita bulan madu. Diri aja, oh oh nya. Pilih aja buat aye. Yang mana ya boleh aja, asalkan bisa masak. Berisik aja udah pagi juga. Dok, Ada apa ini? ada di mat lo. Sehat? Alhamdulillah. In, lempengin tangan In. Jos, ya elah. Nyari mah ganteng. Udah kayak kolektor aja sih Ojos. Ini ngomong-ngomong siapa? Siapa? Juragan TikTok. Oh, Anda bertanya kepada saya? Iya. Jadi belum kenal nama saya? Belum. Orang paling kaya di daerah Parakaciawi. Waduh. Belum tahu? Belum. Oh, mobil saya mah banyak, Bang. Iya, waduh. Saya kira mau Wasuri gitu. Siapa? Bapak. Dari awal juga gua udah nyangka begitu. Udah pasti lu asal gua keluar juga bilang si Suri. Jadah. Banyak, No, si bocor nyengir aja si bocor masih Adi no. Banyak Bang Dodo ada mau mobilnya. Iya. Banyak mobil saya mah. Di depan juga ada mobil odong-odong. Udah dijual. Udah dijual odong-odong gua. Buset. 5 bulan nyongkrok aja si Asa tuh bangsa. Ya. Pertamanya mah getap. Tenang bang, ada yang murahan. Lah ini pada kemana? Ini tadi mah penuh, ini ada si Ajis. Lah si Ajis balik kosong. Ya, saya Tuan Suwanda. Orang paling kaya di daerah Parakan Ciawi nih. Alamat saya. Tapi saya hidup berdua sama anak. Malam hari ini mas saya jadi kuda. Bang Dod. Hah? Jadi kuda sekarang. Oh, kuda. Ya. Malam ini mah itu yang nggak ada istrinya. Oh, kirain yang narik gerobak. Bukan, nggak ada istrinya. Dadu. Hah? Dadu. Dadu. Iya. J, dadu mah no, yang si bocor mainin dadu mah. Hah? Yang nggak ada istrinya, hidup sendirian. Oh, iya iya. Ya apa itu? Ya itu. Iya apa itu? Coba lah tebak dah. Hah? Apa? Oh, duda. Pinter. Itu yang dikapling siapa? Siapa lagi yang dikapling? Yang di Kesambi? Yang di Kosambi mana lagi kerja di luar negeri. Oh, yang di Keronjo? Ya udah, jangan ceritain yang di Keronjo mah. Buset. Nyeleketnya ke situ-situ ini orang. Aduh. Ya sebetulnya saya lagi bingung. Bingungnya punya anak satu. Udah dewasa. Sebetulnya saya juga pengen nimang cucu kayak orang-orang seumuran saya begini. Sampai sekarang saya belum punya mantu atau cucu. Aduh, saya bingung. Ya baik kalau gitu saya panggil saya punya anak. Taya. Taya. Sini Tong. Goilah. Ada apa? Bila kalau ditanya sama orang tua ada apa, orangnya mah getacor. Dipanggilnya mah. Atuh bapak kayak orang-orang kayak apa cari emak. Bapak? Atuh iya. Yaelah, Tong. Kalau bapak mah gampang. Cari ibu baru buat lu gampang. Atuh kalau bisa mah coba dicari di sini banyak. Hah? Di sini? Iya. Udah tar sebentar lagi juga bapak mah dapet. Pokoknya malu mah tenang aja nang diam. Atuh kalau begitu kalau seandainya saya kawin mah mending aja kalau ada dua mah. Oh, jadi ada temennya bapak atuh nih. Yang pakai nyambut besan. Yang nyambut tamu sama besan. Atuh masa sendirian udah aja. Tenang itu mah halus. Gue tinggal bilang dong, tinggal kontak sama tukang gendang. Oh, ada? Oh, channel gue mah banyak. Aduh. Banyak channel gue. Apalagi dia mah bandarnya. Bandar? Maksudnya ini banyak kenalannya. Oh, gitu. Para jandis gitu? Iya. Udah pokoknya sekarang udah gak usah bingung-bingung. Iya, gimana Pak? Lu kan bikin hari, bikin dewasa, nah, iya. Bikin besar. Perlu banyak makannya, pakainya juga. Terus? Nah pan lu tahu sendiri teman bapak no, si Sana, si Sani, si Sanun. Udah pada punya mantu. Oh, jadi bapak pengen punya menantu. Ya, itu. Udah pengen nimang cucu. Nimang cucu. Kalau itu sih saya mah terserah bapak aja. Kalau emangnya saya setujuin mah gampang. Tinggal nyari doang. Kalau bapak mah tong setuju aja. Sama keinginan punya anak mah. Oh, hah? Iya Pak. Pokoknya lu tinggal sebut. Oh, tinggal pilih. Tinggal pilih. Ini banda banyak buat siapa kalau bukan buat lu nih. Aduh iya tinggal anak satu-satunya saya doang. Itu perlu tahu. Dah sekarang begini aja. Ya, gimana Pak? Ya, Bapak izinin lu berangkat kayak kemana. Ya udah sebenarnya jangan main di rumah aja. Sebenarnya saya di rumah juga udah sumpek. Oh. Pengen jalan-jalan kemana, ke pasar teh kemana gitu. Nah ya udah. Kali-kali aja dapat kenalan. Udah Bapak doain pokoknya mah. Kalau lu keluar dari rumah tangga Bapak nih pasti dah. Pokoknya mak bilang anak Suwanda gitu. Atuh iya siapa yang nggak kenal sama Pak Suwanda. Atuh iya. Ya udah kalau gitu saya pamit Pak ya. Oh, ya udah hati-hati ya. Duit makan udah dikirim kemarin sama Bapak. Udah. Ya udah. Ya udah hati-hati di jalan. Iya Pak. Anak bikin hari bikin gede tuh. Banyak perlu pakainya makannya. Ya baik kalau gitu saya tunggu pengabaran anak saya nanti pun. Aduh, Sayang. Ah, kalau begitu saya ikuti dia sampai kemana dia? Siapa bilang aduh sayang, siapa bilang tidak disayang. Kalau sayang siang dan malam. Ini orang seperti ini. Kalau orang tua saya tahu, wah, Mas, sangat setuju sama ini perempuan. Ah, Aduh sayang, terbayang-bayang. Kalau piring pinggang, aduh sayang. Piring pinggang sama rasanya. Kalau sayang nanam selasi, tanam selasi. Aduh sayang, Pelakon amat ini perempuan. Ah, saya pengen kenalan nih. Kali-kali aja perempuan mau sama saya. Kalau saya ditinggal, aduh sayang. Saya ditinggal, apa rasanya? Kalau saya makanlah nasi, makanlah nasi. Aduh sayang, tak mau turun. Ketemu lagi. Romannya cerah amat ya? Iya bang, saya mau ke pasar hari ini. Oh, ke pasar. Ah, ngomong-ngomong ini masih jauh apa enggak ya ke pasar? Oh, ya? kalau ke pasar Curug sih masih jauh. Oh masih jauh. Iya, Neng keluar lewat lapangan terbang terus belok kanan tuh ke pasar Curug. Oh jadi dari sini masih jauh? Masih jauh. Emang maksudnya mau ke pasar mana? Sama bang, saya juga mau ke pasar Curug. Oh, kirain mau pasar Korelet. Lebih jauh ya? Ah, ini abang mau kemana juga ya? Oh, sebenarnya saya juga mau ke pasar. Ada yang mau dibeli. Oh jadi kok tujuan Iya. kita bisa sama begini ya? Iya ya. Tapi ngomong-ngomong abang boleh deket? Boleh. Nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa bang. Abang ngegeter kalau deket Neng. Ah mungkin abang belum makan kali. Iya kali dari pagi. Neng. Iya bang. Ada jadi gerogot nih. Grogi. Ya, oh grogi. Ngomong-ngomong udah ada yang punya belum? Saya? Iya. Saya belum ada yang punya bang. Belum ada? Iya. Kebetulan Neng. Abang kenapa kebetulan? Abang juga masih sendiri. Oh, yang belum punya bini? Iya, maksudnya belum punya pasangan. Oh, yang kata yang disebut bajingan. Bukan bajingan, Neng. Habis apaan? Bujangan. Oh, bujangan. Tapi ngomong-ngomong kita belum kenalan dong. Iya. Nama saya Tahya. Oh, Abang Tahya. Di situ saya selfie, Bang. Tangannya kayak kapas, empuk. Baru ini seumur-umur ketemu perempuan celakep. Hah? Iya kali, kalau saya mah celakep. Neng. Saya, Bang. Jadi pengen deket-deket Neng terus nih. Cila, emang kenapa sih, Bang? Ya takut ketinggalan gitu maksudnya. Coba aja, Bang, ngomong. Kali Abang ada omongan. Ada sih yang mau diomongin mah, cuma takutnya ditolak. Ya kalau emang Abang mau ngomong-ngomong aja, Bang. Bakal saya dengerin, Bang. Aduh, jadi gatel nggak gegaruk nggak gatel saya nih. Neng. Saya, Bang. Kalau seandainya Neng, siapa tadi? Selfie. Neng Selfie masih sendiri. Sudikah Neng Selfie bila Abang jatuh cinta sama Neng Selfie? Jadi Abang jatuh cinta dengan saya, Bang? Dari semenjak Abang ketemu sama Neng Selfie, perasaan Abang ini sudah ada rasa. Masa sih, Bang? Iya, Neng. Bang. Ya. Sebetulnya dengan berat hati saya berbicara. Ya, coba Neng. Bukannya saya menolak cinta Abang. Terus? Tapi saya ragu, Bang. Ragu kenapa? Saya takut Abang berbohong sama saya. Neng. Saya benar-benar jatuh cinta sama Neng Selfie. Saya nggak pernah yang namanya bertemu sama seorang perempuan. Baru kali ini saya ketemu sama orang perempuan cantik. Jadi Abang jatuh cinta dengan saya, Bang? Iya, Neng. Gimana, Neng? Saya perlu bukti, Bang. Oh, perlu bukti? Perlu bukti dong. Maksudnya? Ya, ungkapin aja isi hati Abang selanjutnya. Aduh. Jadi, Abang jadi bingung, jadi grogi nih, Neng. Ya, saya perlu bukti karena perempuan kan butuh bukti, Bang. Iya. Bukannya janji. Maksudnya bukti yang seperti apa nih, Neng? Sungguh cantik manis, wajahmu menawan, membuat hati tergoda sayang. Pandang wajahmu nan jauh di atas, tapi sayang sayang dia selayang pandang, membuat hati tergoda sayang dari pandangan wajahmu, membuat hatiku rindu. Saya pun segera menghilang sayang dari pandangan wajahku nan jauh di atas awan, nan jauh di atas. Gimana Neng? Abang apa yang gak ada suaranya? Abang grogi ya? Iya, abang nyanyi grogi sama orang cakep mah. Saya percaya Bang sama abang. Oh sekarang udah percaya? Saya percaya Bang. Alhamdulillah. Iya, saya terima cinta abang. Oh diterima? Iya Bang. Nah nanti kapan-kapan kalau abang main ke rumah bagaimana? Iya kalau emang abang datang lancong datang aja Bang. Iya nanti abang datang sama orang tua abang. Oh jadi abang mau langsung lamar? Abang mah mau langsung aja nggak pakai lama-lama. Ya udah, saya tunggu kedatangan abang dengan orang tua ya Bang. Oh ya udah kalau Neng mau belanja aja, ntar abang nyusul ya. Ya udah, saya mau marahin empok saya dulu. Oh berdua. Iya, nah ada abijang saya. Oh iya Neng. Dadah, cantik. Aduh. Ini nih, orang tua saya kalau ketemu sama perempuan kayak gini udah pasti setujunya juga 1000 kali setuju. Udah tong kawinin aja ya enggak. Aduh. Halo cowok. Cih, pernah lu cowok. Lah emang siapa? Ya cowok kan? Oh iya bener saya iya. Cowok. Ada apa nih? Boleh kenalan nggak? Oh pengen kenalan? Iya. Aduh, kalau kenalan mau sih. Nama saya Tahya. Sebentar amat. Atau yang lama salamannya. Emang kenapa? Nama saya Ika. Oh Ika. Atuh udah dipegangin aja. Atuh emang nggak boleh? Bukannya nggak boleh kan kita belum muhrim. Ya atuh belum muhrim juga. Saya masih perawan, abang masih bujangan. Atuh iya, saya masih bujangan. Ah, iya. Emang ada apa nih Neng? Iya maksudnya Neng ada apa ini? Iya, saya dari tadi ngeliatin abang aja, saya demen sama abang lah. Oh, demen sama saya. I love you bang. Duh. I love you. Apa itu saya kagak ngerti I love you? Aku cinta kamu. Bang. Aduh tidak. Pen tidak? Iya tidak. Emang kenapa apa yang kurang dari saya bang? Oh, coba lihat apa yang kurang. Coba saya lihat dulu. Lihat apa yang kurang. Coba apa yang kurang coba lihat. Kalau gendolannya mau gede juga ini. Gendolan apa bang? Enggak maksudnya tempongannya. Begini Neng. Kenapa? Aduh saya mau ngomong bagaimana ya? Saya sebenarnya udah ada yang punya. Udah ada yang punya? Iya. Saya tahu nih. Saya tahu. Kok bisa tahu sih? Tadi saya ngeliat. Oh tadi saya lagi ngobrol di situ ngeliatin. Saya ngeliat adek saya si Selvi kak. Oh itu adeknya. Iya. Kok beda ya? Beda kenapa? Atau ya beda lah. Saya mah cantik, si Selvi mah justru cantikan dia daripada si Neng. Ih, matanya kebalik nih. Ay, kebalik. Emang abang tahu nggak? Nih ya, saya kenapa? Punya rahasia si Selvi. Rahasianya apa emang? Punya penyakit dia bang. Punya penyakit? Dari orok dia mah. Penyakit apa Neng? Kalau lagi angot dia mah ayan bang. Ayan? Iya. Nggak percaya. Nih, kalau tidur ngompol bang. Masih ngompol udah gede juga bang. Masa sih segede gitu ngompol? Aku kan dia adek saya. Oh jadi kalau tidur bareng suka ngompol? Di situ kali yang ngompol. Ih, saya sampai kanyut bang kalau tidur sama dia berdua. Di kasur kanyut? Iya. Waduh, kerendam. Atau namanya orang gede begitu ngompol gimana coba bayangin abang. Aduh, iya ya? Iya. Oh kok dia mah kesrek bang. Apanya kesrek? Pantatnya kesrek bang. Waduh, kayak ngeliat aja pantatnya kesrek. Atau bang namanya adek kakak mah kita sering mandi bareng. Tapi kalau ngelihat dari luar itu bodinya kayak gitar Spanyol. Atau dari luar mah ketutupan rok bang, ketutupan celana. Oh begini Neng. Kenapa? Walaupun dia punya penyakit ayan, walaupun pantatnya burikan, tapi saya sukanya sama dia. Nih bang nih, saya mah nih. Boleh dibuktiin bang, saya mah enggak penyakit gudik bang. Coba buktiin, coba. Buktiin ya bang ya. Atuh coba lihat. Atuh jangan di sini bang. Oh, habis di mana? Atuh di dalam. Ada. Nafsu amat ini perempuan, kode. Aduh. Atuh. Atuh bahasanya nggak nafsu sama saya bang. Iya begini Neng, bukannya nggak nafsu, tapi hati saya sudah tercantol habis sama dia tuh si perempuan, Neng Selfie. Kurang apa saya bang? Oh enggak, bagus. Bagus, gendongannya tadi kan sudah bilang gendongannya juga gede. Apanya gendongan? Gendongan belakang. Saya nggak ngerti bang. Oh. Atau justru saya lebih bohai bang. Ayo. Iya tapi kalau lihat direndengin sama dia bohayan dia Neng. Yang penting mas saya mau udah bohai cakep. Kalau dia mah jelek bang. Ini orang keterbak. Bingung nggak? Udah cakepan ono dia ngaku-ngaku cakepan ini. Ci. Ini orang matanya terbalik dasar nih. Waduh. Ci. Emang sebenarnya itu ada Neng? Iya. Oh. Kenapa? Enggak sih. Makanya saya tahu juga kejelekan dia orang adik saya. Oh. Dia mau orang susah bang, dia menumpang di rumah saya. Itu kan bang. Sama adek masa orang susah. Iya. Sebenarnya mah dia adik tiri saya, dia menumpang bang. Oh pantes lain mukanya. Iya orang cakapan saya. Oh cakapan ono. Iya cakapan saya. Kata siapa? Ih, orang kata saya cakapan saya. Ih kata situ tapi kata saya cakapan ono. Ih banyak yang tergila-gila sama penyosor amat ini perempuan. Atuh boleh aja perempuan nafsu juga bang. Banyak yang nafsu sama saya bang. Di mana? Atau orang-orang tuh lihat tuh. Nafsu ke nafsu apa? Nafsu pengen ngegedik. Oh lu pada ngeliatin aja bang. Atau berarti dia pada demen sama saya bang. Masa abang gak demen sama saya? Kode emang nafsu sama ini kode. Saya makan nafsu. Ya, ya kode ya. Tuh. Ih saya mah kagak aja. Udah begini aja Neng, pokoknya dia mau burikan, mau ade tiri, mau apa segala macem. Tapi saya sukanya sama Selfie. Walaupun Neng bujuk 1000 kali bujuk, tapi saya tetap sama Neng Selfie. Biarin, ntar saya bilangin sama ibu. Biarin Selfie tuh lihat. Takut berantem ini anak di pasar. Namanya gak bukan saudara kandung. Ibu! Aduh, Bu! Kenapa sayang? Selfie pacar saya direbut, Bu! Saya dijelek-jelekin sama Selfie, Bu! Anak gue dijelek-jelekin dia. Aduh, ini anak gue bener-bener ya. Ibu! Ibu! Pokoknya Selfie ku kasih pelajaran, Bu. Aku pacar saya diambil, Bu. Iya, saya dijelek-jelekin katanya saya orang susah, Bu. Iya, macem-macem gua. Ini orang mau malah pacaran, Bu, nggak mau pulang. Sama dia. Iya. Bu, pokoknya tenang. Dia belum tahu dia siapa gua. Aku saya dijelek-jelekin katanya saya orang susah, Bu. Kata dia. Katanya pantat saya gede, Kurang Bu. ajar tuh katanya anak. saya jelek, Bu. Kata dia. Iya. Udah sekarang lu masuk. Ntar juga dia pulang. Bu, Apa? Kalau orangnya pulang kasih pelajaran. Bu. Iya, gua gedik ntar. Beneran ya, Bu ya? Macem-macem anak gua dihina-hina segala orang susah. Gua orang kaya sekarang mah. Deh, rumah gua bagus. Kan gua kawinnya sama orang kaya ya. Ini sekarang banda gua. Biarin dia, mumpung bapak moyangnya nggak ada. Macam-macam tuh anak-anak gua dihina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Apa? Selamat lagi. Anak si Ika nangis kenapa? Saya nyariin dia Bu di pasar. Alasan nyariin. Saya di pasar nggak ketemu sama Ika. Gue udah bilang. Saya. Harus akur lu sama saudara. Jangan begitu lu. Ini ibu ngomong apa sih, saya nggak ngerti Bu. Dia nangis pulang emang dasar kurang ngajar lu. Aduh Ibu. Kurang ngajar lu, anak gue diapain lu? Ini ada apa Bu? Saya nggak ngerti Bu ini. Bangun lu, bang. Ampun Bu. Anak diri nggak tahu diri lu ya. Pakai nyobenin anak gua lu, kurang ajar lu. Bangun. Bu, ampun Bu. Gak jadi anak aja lu. Jangan susah saya Bu. Kudu tau diri lu, jadi anak diri. Emang gua demen sama lu, sama cetoran lu. Gua takut sama bapak moyang lu. Bangun lu. Kira dimanja lu ya. Harta gua buat jaminan. Gua kagak demen sama lu. Ganggu lu. Kagak bikin anak gua nangis. Kenapa ibu kerja aku seperti ini Bu? Masuk lu, masuk, masuk, masuk. Ikut campur urusan gua. Jangan kira gua demen sama lu. Jangan siksa saya Bu. Ini lah mau disiksa gua matiin lu makanannya. Lu penghalang gua. Kurang ajar lu ya. Bang! Ampun Ibu, ampun. Padi lulut si padi bayang, padi cerai saya tak adanya. Padi lulut, padi lulut si padi mayang. Campur lu orang lain lu mah. Ini urusan gua. Ampun, Ibu. Masuk. Masuk. Jangan nangis lu, jangan jadi anak manja. Bangun. Nih, anak gua minta makan. Lu harus belajar masak. Bangun. Bangun. Masak sono, gua mau makan. Tuh, mau makan. Masak sono. Badan saya pada sakit. Jangan ngomong sakit. Masak. Masak. Anak gua pengen makan. Ayo, masak. Manja lu. Belum tahu siapa gua lu. Saya nggak sangka ya. Apa nggak sangka? Hah? Hah? Apa nggak sangka? Hah? Apa? Pembantu ikut-ikutan aja lu. Kedem, masuk. Gua lagi ngelatih anak lu tuh. Anak majikan lu yang nggak bisa masak. Ibu. Menong? Amat, saya udah lapar, Bu. Iya tuh anaknya. Jangan-jangan kebakar gas kali tuh anak tuh. Biar mampus kalian. Bohong, saya ngejodohin. Apa lo ngomong apa lo? Masuk. Masuk, gua culek. Bisa masak enggak sih, Bu? Tahu tuh anak. Lama amat. Niupnya. Nasinya masih panas, Bu. Masih panas ya? Coba gue lihat nih. Anak manja suruh masak. Ini makan dong. Namanya juga masih belajar, Bu. Iya, masih belajar. Bu, masih mentah, Bu. Aduh, nih makan lu tuh. Ya. Makan lu. Masuk ke becus lu ya. Jadi anak manja lu ya. Sekarang rasain lu pembalasan gua lu. Makanya lu jangan terlalu sama anak gua. Bangun! Bangun! Bangun. Bangun, bangun, bangun. Makanya lu jadi anak tiri kudu nurut. Bangun. Pakai nangis-nangis lu. Masak kayak kagak becus lu. Kayak orang-orang. Masak pinter. Lu bakal mati tangan gua. Tadi mah dimanja juga. Emang gua siapa lu, ha? Tiba gua metiri lu. Dengerin gua nih ya. Pokoknya lu pintu terbuka, jalanan lebar, keluar lu dari sini. Mabur! Gua gak mau ngeliat air mata lu lagi. Pergi! Pergi! Pergi kata gua. Pergi. Pergi. Harus pergi. Pergi, pergi, pergi. Bangun! Pergi! Pintu terbuka, jalan lebar, pergi lu. Udah puas gua. Pokoknya caranya bagaimana biar dia mati. Kita harus manggil pembunuh bayaran. Gampang, Bu. Kalau dia mau mati suruh aja minum racun. Gak usah ikut campur lu ya. Bukan saya ikut campur. Kenapa? Saya tahu persis kalau masalah si Selfie. Kenapa si Selfie? Baru kali ini saya ngelihat ibu nyeksa begitu enaknya nyeksa anak orang. Wah, dia kurang ajar, anak gua pacarnya diambil. Anak ibu yang kurang ajar. Udah jangan ngedengerin dia orang gila. Udah lu pergi ke sana. Orang enak lo kena nasi putih gak di sini lo. Udah pergi sana. Becek amat rumah gua ini. Set. Pak, Assalamualaikum. Salam. Waduh, habis suara yang kayak suara si Taya ini. Habis nyewa apa ini rumah di depan apa yang belatak begini? Orang kehujanan. Tong. Udah pulang lo. Atuh kalau hujan mah nyuruh orang benerin genteng, Pak. Ya. Udah malam. Atuh ini atuh pada bahasa begini lantai. Tetangga bukannya kagak mau, udah malam. Jadi susah nyuri juga. Ini belanjaan lu mana? Belanjaan udah langsung saya taruh ke dalam tadi, Bapak di dalam nggak ada. Yelah, atau sendiri pen Bapak lagi istirahat. Atuh pen Bapak mah sukanya pete, saya beliin pete segabung no pete. Lu beli pete? Beli pete saya. Ya, atuh begitu jadi anak mah, kudu tahu kesukaan orang tua. Yang namanya buat nyogok mah kali. Nyogok? Ya dong, ngomongnya bagaimana ya? Yeah. Begini Pak. Atuh lu kalau ngomong yang bener, tanya. Iya tapi itu tadi pete Bapak suka. Iya suka. Syukur kalau suka. Lah syukur. Iya kan Bapak suka. Orang alhamdulillah orang tua gua pete. Atuh iya kan saya juga ikut senang kalau Bapak suka mama pete. Iya terus? Ya buat nyogok jadi ini mah. Dulu. Hah? Ini lu ngomong-ngomong nyogok apa ini? Ini kan orang lu. Oh iya begini Pak. Iya. Tadi saya di pasar. Dapat perempuan. Cakep bener. Dapat perempuan? Iya. Cakep. Waduh Pak, kalau katanya dijadiin di kampung ini. Iya. Itu kagak ada tandingannya. Oh, nggak ada timpalannya. Kagak ada, udah paling cakep. Cakep kayak bidadari. Udah tadi turun dari langit itu. Bukan dari odong-odong, bukan? Bukan, dari odong-odong mah itu mah. Enggak, takut ya cakep giran jalan aja begini. Kagak Pak, pokoknya itu mah sempurna. Oh, jadi bukan rokok aja sempurna. Bukan. Siapa namanya? Kalau tadi saya kenalan sih namanya si Selfie. Si Selfie? Anak orang paling kaya. Pasti cakep itu kalau si Selfie mah. Aduh, pan saya udah ngomong. Orang mana, Tong? Orang mana? Katanya sih orang sono. Orang sono mana? Itu. Atuh ngomong lu yang bener. Orang Kembangan. Orang Kembangan? Iya. Waduh, ini mah keturunan kaya. Gua kaya, dia kaya. Nah. Cocok itu mah. Kita tinggal bikin kontrakan bangsa 20 reret mah. Buset, 20 reret. Ada juga 20 pintu. Atuh ya jadi saya nggak usah kerja tiap bulan ngambilin tiap pintu. Jepret, jepret, jepret. Anak manja. Jadi lu suka sama si Selfie? Kalau bisa tolong tak lamarin Pak. Gampang masalah lamarin mah. Oh, berarti sogok. Yang penting gue sebagai orang tua, anak sama anak biar suka sama suka. Berarti petek manjur. Yeah. Petek-petek lagi aja. Manjur petek perlu gitu mah. Jadi lu demen sama perempuan nyogok orang tua pakai petek. Begini Pak, bukannya nyogok, kan kesukaan Bapak saya biar tahu dulu. Kalau seandainya dia suka sama petek itu, Berarti wah anak gua bener ini. Aku buset. Gitu. Jadi walaupun saya mintanya sulit seperti sulit apapun saya pasti dikabulin sama Bapak. Pokoknya begini, Ya, saya gimana, Pak? ya. Jangankan nyogok menyogok. Ya. Kalau bapak nih sebagai bapak orang tua nih. Ya. Lu demen sama perempuan, cinta sama perempuan, apalagi itu perempuan yang nerima cinta lu. Aduh lebih senang bapak. Wah, syukur kalau begitu mah. Kalau begitu jangan lama-lama. Iya. Takut itu perempuan diambil orang. Sekarang begini lu ke Ya. dalam. Ambil uang, ambil duit tuh. Lu semua. Di lemari yang gempor ambil semua. Oh iya, Pak. Ya. Gua elah, Jos, Dok. Ya. Gua bakalan punya mantu. Ya. Bentar lagi gua punya cucu. Waduh benar. Ya. Orang mana itu? Hah? Orang mana? Katanya sih orang Kembangan. Oh, anak Bang Nean kali. Cinean. Pak, Ya, ini duit semua segini. Duit ini. Waduh, selfie lu sama aja ketipan gunung. Ini kira-kira ngomong-ngomong lu tahu nggak nih Ya. rumahnya? Kalau Jalannya gitu. Iya bapak naik mobil, naik grab aja ntar juga dianterin ke sono. Kalau enggak supir bapak aja panggil. Oh kalau begitu mah orang tadi mah lu minta diserop alamatnya. Iya, pen diserop. Di Sherlock kali. Kayak zaman-zaman sekarang begitu di Iya Sherlock. masuk bapak begitu. Udah sekarang kita berangkat yuk. Ke sekarang nih? Iya sekarang. Ayo dah. Dulu bapak kunci dulu pintunya ya. Insana. Tunggu Taya. Ada saja inilah Gustavo Caca di waktu suatu peristiwa bulanan terang baru timbul di situ juga adi none none pakai saku sambil mengetuk bintang ku nyanyikan lagu merdu du siapa itu yang duduk di depan pintu. Babe aku rindu dengan si dia suaranya. Di situ juga adi none none yang ku sayang. Sambil memetik gitar ku nyanyikan lagu Istanbul. Kesian amat ya. Saya mau pulang-pulang kemana bang? Andai ibu masih ada, mungkin saya gak akan seperti ini. Ibu, saya kangen sama ibu. Saya kangen dengan pelukan kasih sayang ibu. Aduh sayang. rasakan dengan ibu. Mungkin kalau ibu masih ada, saya akan dipeluk hangat dengan ibu saya. Mungkin nasib saya tidak seperti ini. Rasanya saya lelah. Neng. Neng. Selfie anak ibu. Coba nengok ke belakang, Neng. Seperti suara ibu. Jangan sedih ya sayang. Ibu. Ibu ada selalu di sampingmu. Ibu. Selvi kangen sama ibu. Iya sayang. Nih ibu ada pakaian buat kamu. Tekukur. Uduk, uduk. Neng, coba balik ke sini. Ibu ada pakaian. Nasi goreng, nasi goreng. Bulak emas. Coba bawa Neng ya. Hati-hati di jalan ya sayang. Ibu pergi ya nak. Ibu. Ibu. Selvi selalu mendoakan ibu. Ibu. Padi lulut si padi maya. Padi lulut si padi maya. Padi jelas saya tangkai ladangnya. Orang bener apa orang gila lu? Pakaian begini, mukanya penuh nasi. Neng, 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 neng. Gua numpang ditanya, Neng. Ini lu dari mana mau kemana ini pada begini amat ini lu? Saya nggak tahu mau kemana. Yeah. Saya nggak punya tujuan. Saya langkah melangkahkan kaki. Udah Neng, jangan sedih. Kalau sedih-sedih mah besok nyokek kayak di mari. Ya. Cukinya juga hilang. Neng, ini ngomong-ngomong gue mau nanya. Gue juga sebenarnya dari jauh gue intilin lu. Emang diintilin orang mana? Ah, intilin orang Rorengas. Setan amat lu. Kalau hidup sengsara. Ngikutin. Gua tujuan gue mau ke rumah saudara gua yang namanya Suhanda. Suhanda. Gue nangis ngapain? Gue nangis kumisan begini makin nangis. Bang, bang. Ya. Bang. Ya. Ya kalau sengsara-sengsara amat malah besok bawa aja ke rumah coing lah. Ini dia. Iya suruh nyokek. Ji, kata cukinya hilang diambil anak kecil. Gue mau ke rumah saudara gue namanya Suhanda. Dia punya anak. Sebenarnya dia duda. Suhanda, iya. Orang tua saya. Hah? Ya gue makin nangis, ngapain gue nangis-nangis? Jadi ini saya apanya? Jadi lu anaknya Suhanda. Wah, di mana itu anak? Jadi lu ini anaknya Suhanda? Iya. Yang namanya Sel. Pi. Selapa ajang. Penjauh amat selfie ke sini-sini. Jadi lu selfie? Iya. Ai di ai, wa ina wa ina. Jangan nyanyi. Jangan nyanyi. Itu yang lu bawa apa itu? Ini buntelan. Ya iya buntelan, emang juga siapa kata siapa itu bebuntutan. Ini tadi saya di kuburan nemu beginian. Apa itu? Di kuburan emak. Oh. Itu namanya lu nemu buntelan. Iya. Dari siapa? Dari emak. Dari lapan malu belum maiti. Iya, emak ngikutin saya rupanya. Ai. Jangan nyanyi, Neng, jangan nyanyi sayang. Aduh, suara lu nggak bagus. Bibir lu itu bawah, aduh. Udah. Jangan nangis. Dan ntar lagi kan nasi goreng keluar. Jangan nangis, Neng ya. Ini ngomong-ngomong lu pada begini kenapa? Saya disiram. Ayo ceritain sama gua. Ayo cerita. Udah, udah. Belum pagi. Ayo ceritain. Kejadiannya kenapa lo sampai begini? Saya disiram. Disiram sama siapa? Mati. Apa dia nggak tahu lu ponakan gua? Nih jago. Gila gua coba tuh bibir lu. Nangis bibir apa pelincu sebegitu. Ayo ceritain kenapa? Jadi bapak kawin lagi. Hah? Apa? Bininya galak. Jadi bapak lu kawin lagi? Sama cokek. Kawin sama siapa dia? Au tuh sama orang mana kali mah. Orang aja. Kawin sama siapa dia? Sama tukang kopi. Ai. Suhanda orang kaya, orang paling terkenal, kawin sama tukang-tukang. Oh, tukang kopi apa tukang bangunan kali mah. Jadi lu disiram begini? Iya. Diseksa? Anu galak jasa. Oh. Gua pengen ikutan nangis. Gua menangis juga bukannya karena sedih, jempol gua diinjak sama dia sial. Ini ngomong-ngomong saya udah kedinginan ini. Ya biarin biar dingin aja termasuk angin dikerokin tak. Sekarang begini. Ini gua liat bajunya. Udah, jangan nyanyi. Gua kalau inget baju ini jadi set. Ya ilah. Jadi set ini. Emang gitu apaan? Ini baju wasiat ini. Itu. Ini dinamakan baju burak emas. Berarti lu suruh pakai. Apa? Aduh. Matilah aku. Ini lu suruh pakai. Sekarang kita pulang. Saya kan udah diusir. Sebabnya apa? Lu diusir? Tahu amat itu. Jangan panjang-panjang bibir lu. Bibir sama jempol kaki beda. Tahu-tahu saya ini udah digebukin. Pasti ada sebabnya. Tahu. Ya ilah. Itu bibir tipis amat. Mungkin ada sebabnya. Ayo lu ceritain sebabnya, pasti ada sebabnya. Iya, saya tadi pulang dari pasar. Terus? Itu apa, materi saya pun bawa anak, katanya ngambil pacar dia saya digebukin. Oh, gua tahu. Jadi lu di ke pasar berdua sama adek tiri lu. Sama empok. Empok tiri. Serem jadah tuh anak. Ntar dia kena sama gua. Gua ilutin pamudanya. Jadi lu pacaran, ketemu sama anak murdan ya? Muda. Anak muda? Lu kenalan? Pak, Hah? Saya tahu. Ya. Sampai didekatin pantatnya burik sih. Iya, Neng. Oh, iya. Iya tadi dia. Pantatnya burik. Emang burik ya, Neng ya? Emang burik. Enggak. Burikan mana sama pantat gua? Mungkin lu dianggap ngerebut pacar empok lu. Padahal lu nggak ngerebut. Kagak. Anak muda itu kena maunya sama lu. Iya. Sekarang begini. Lu ikutin apa kata gua? Ikutin. Kalau lu suka sama anak muda itu, suka? Suka? Iya. Suka nggak? Oh. Mata gua udah melotot-melotot, kumis gua udah nyengir-nyengir. Ini ngomong-ngomong tuan rumah kemana ya? Jadi udah dingin ini sih, kagak ada yang nyawer. Jadi lu suka bener? Kalau lu bener-bener suka, kita datengin, kita rebut. Lu jangan khawatir, tanggung jawab gua. Nih gua. Aduh, baru apa, baru baik gua. Ayo, sekarang kita bawa. Lu tukaran pakaian ini lu pakai. Iya. Kita datengin ke rumah orang tua lu. Ya udah, ayo. Suanda, lu kawin nggak bilang sama gua lu. Biar beranak aja ngajak gua setan. Ayo. Saya ada apa ini? Baik, saya berangkat dah. Lu kalau ditanya bapak lu jangan ngomong apa-apa ya. Udah pokoknya dia sama main. Waalaikumsalam. Masa Allah. Pak. Iya. Iya. Ini ngomong-ngomong sepi amat, kemana sih Selvi? Sepi. Dia malah lagi main. Di rumah tetangga. Anak itu asal itu mau Iya, main, emang. makanya Bu jangan Susah nganggap dibilanginnya, orang Pak. lain, anggaplah anak ibu. Iya, udah saya anggap Ini anak ngomong-ngomong saya. si saya Jeblok mau kemana saya. si Jeblok ini? Iya. Ini si Jeblok kemana si Jeblok lagi ini? Si Jeblok tahu kemana itu anak. Ya ilah, asal gua pulang pada kagak ada orang ini. Pak, kan kita bulan madu dulu Ini yuk. mah begini, soal bulan madu mau gampang. Ih, lelaki jak ini jangan jak nikah, jak tidur kagak mau. Ih, segala bulan madu mau udah itu urusan gampang dah. Ini ngomong-ngomong ini anak-anak bener-bener pada di rumah ini nggak ada kemana. Nggak ada Pak, anak-anak pada mau main. Oh ya udah nggak apa-apa kalau mau main dah. Bapak Ya. mau istirahat dulu. Ya udah. Diajak nih tidur kagak mau ya Allah Allah tuh ki aku. Ih. Ya, lu tahu nggak rumahnya? Rumahnya sih kata dia kemarin si selfie ngomongnya cat putih. Bukan takut nyasar dong. Coba tanya tuh tetangga tuh. Ada sebelah. Lu nanya. Lu nanya udah ke situ aja. Nanya dulu saya ini rumah ada bukan? Iya katanya udah ini rumahnya. Coba lu ketok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayaknya ada tamu ya. Eh. Iya. Hah? Ini selfie. Bukan. Selfie buntet aja. Saya mamanya. Oh, mamanya. Iya. Bu. Iya, Pak. Sehat barang. Itu barang mah sehat. Ilok barang saya layu. Tuh nggak laku barang saya layu. Main beginian gua ngomongnya bagaimana ya? Ngomongin yang bener, Bang. Ngomong yang sehat. Emang si selfie emaknya janda. Ye, ada bapaknya. Oh, punya suami. Punya. Ye. Papi. Nah, Ini ada tamu. untung belum gua godain. Aduh, punya laki. Budak kali mau godain kita. Punya laki, oi. Pak, Ada tamu, Pak. Iya. bapaknya selfie ini ya? Oh iya iya. Ye. Atuh ini mah buset, bebek besan ini. Ih, bebek besan, bebek bagong. Emang ada namanya bebek besan. Ini ngomong-ngomong dari mana mau kemana ini? Ye, saya? Iya. Ya saya dari rumah, tujuan mau ke rumah si selfie. Oh ya ini rumah dia, ini rumah saya orang tuanya. Si selfie ada? Bener. Ya tahu Selfie. kata ibu mau lagi mau main. Lagi pergi mau main ke Lagi mau main. temen-temennya. Aduh, Tong. Si selfie lagi mau main. Atau kan ibu punya anak dua, udah tenang, Bapak satu juga belum ada. Bapak juga belum ngelihat wajah si selfie kayak Neng apa. Ika, tuh ada emak. Sini dong. Bener cakep. Iya. Lu Nih. mau bilang cakep, cakep ntar Ih. bibirnya swing lagi. Nih, ini gak sama anak ibu juga. Udah ini aja selfie jangan dicariin ya. Kayak Tuh, halo. Oh kenal, ini pacar lu ini. Ini si selfie Tuh. berarti ya. Bukan. Bukan. Katanya lu pacar si Ika. Lah ini Apa dia. tak aduh, aduh. Ini juga anak saya juga. Tuh. Ini anak bapak. Iya. Jadi bapak punya anak dua ekor. Ini dua biji. Habis apa? Oh iya, dua orang. Dua orang. Dua orang ini empoknya no Jadi adeknya. Si selfie mah lagi mau main. Iya. Oh, ini si Pulang ya lah. Hah? Deh. Aja, lu mau ngapain Mantu, pulang? jangan pulang. Lah, tadi katanya Kawin, lu mau- kawin. Ini kan gua datang kemari mau ngelamarin lo. Tuh, emang nih anak Ye, nih, udah lu cakep menang ini si diem Ika. aja. Dicoba nerawatin. Ini apa rawatin? Parah nih. Lah itu Iya, apa rawatin. cara? Atuh, ntar dulu Iya, saya juga usap belum usap nih, ngucap. usap usap. Bagaimana ngerayu lelaki coba no? Saya juga kan belum ngucap. Di, apa nih pegang-pegang si Ika adu-aduan? Atuh lu kenapa lu tanya adu-aduan lu kenapa? Iya. Cih. Aneh lelaki dipegang cewek adu-aduan. Deh, Iya. ini lu jangan mundur-mundur ke gua. Lu rumahnya Itu kayaknya aduh, udah gatal bebek jasa sama anak besan gua. gua namparin. Aduh pacar-pacar jangan di depan gua begini. Iya, Udah taya nih sini tong. nih, nih. Jangan suka nyari yang nggak ada ya tong ya. Ini mantu mama ini ya. Nih, saya mau ngomong. Iya. Jadi maksud tujuan saya dari rumah tangga saya mau kemari juga mau ngelamar anak saya si Oh, mau Taya. ngelamar, nggak Tuh. apa-apa, Iya, mau kasih ngelamar mah. selfie. Lu mau kawin emang buat saya aja. Pak. Ini mah begini sama aja lah. Yeah. Oh, yang mana sama? Boleh sama aja. Orang anak saya sukanya masih selfie, masih sama si gampang dia pulang. Ika. Apa namanya? Ika. Oh, si Ika. Iya. Iya, pantas ada namanya si Ika. Iya. Bajunya mah. Udah yang penting mah sama si selfie. Lu mau tong sama dia tong. Aduh, Bapak ini bawa duit TPS tas buat si selfie, bukan buat si Ika. Ah, tuh udah yang ada aja. Hah? Yang ada aja orang mah. Yang ada kan kawinnya empo dulu baru ada. Tuh, nggak boleh dilangkah. Kalau kawin mah enak loh. Bapak dulu enak kawin. Ada yang ngelonin, ada yang ngetein. Pokoknya lu kalau ditolak nyesel lu kawin lu. Ya. Ya udah. Ya tong ya. Ini. Ya udah itu. Aku udah kasih no. Nih, ini pokoknya ini bebesan biang bagus ini, biangan bagus ini. Atuh iya di. Awas. Biang bagus, biang bagus. Jadi anak gua kawin dah. Tuh. Udah lu mau aja dah, ya, mau itu dah. kali lemari segala. Gua ke dalam dong. Udah. Tuh. Pokoknya mah di situ Pak, Bu ya. Iya. Apa namanya? Calon bebek besan. Bebek besan ini kita pestanya kapan? Itu tas kan penuh isinya. Iya, penuh. Itu ada lemari, sepeda listrik. Komplit ya? Komplit pokoknya mah kompor gas. Masya itu muat di kempek itu muat. Muat itu ya? Maksudnya duitnya. Oh, duitnya Pak. Duitnya. Nanti dibelanjain. Ya, besok kita belanjain. Udah kalau mau tikain, tikain aja atau nggak. Udah sekarang kita tikain aja yuk. Kita panggil penghulu. Ya, ini kantor udah. Duduk nih sini, duduk. Di bangkunya kurang satu, ini nikah dulu. Nikah dulu, atuh langsung aja. Atuh iya lu, Ji, jadi pengantin. Ayo, ayo back saya. Kita diriasi. Duduk ya. Tuh serasi kan. Kan enak. Ih, ya. Kedua mempelai. Ya, atuh duduknya ya. Rapetan. Jangan jauh-jauh duduknya. Ji. Ya. Ya selamatan. Yuk. Saya tarik putus talinya. Begitu demi cinta. Biarlah lu. Satu itu laki lu pun matanya hilang. Anak kita juga. Masya Allah. Kalau begini mah tadi mati lampu laki lu. Lah kapan ini anak gua berubah? Ini. Besan. Hei. Atuh kenapa ini anak saya berubah kayak si Damsik? Ji. Ji. Buta lagi. Apa ini laki lu jadi buta? Ji. Buset, si Taya berubah drastis. Ih, aduh. Atuh gua bingung kalau punya mantu buta. Gak punya duit orang buta mah. Duh, gua mah. Waduh, rupanya tadi yang mati lampu tuh. Hah? Aduh, kemana laki saya, Bu? Jangan-jangan mantu gua gila lagi tadi. Saya tanggung jawab. Hah? Ini anak saya kemana anak saya? Harus cari. Si Taya ini. Coba cariin besan di kolong. Saya udah ke sumur-sumur, saya longok tiap sumur. Jangan di sumur aja, Nok. Apa namanya di kolong balek ya apa cariin? Di palungan cariin takut ya. Atau orang mah lapor polisi apa, Pak? Woi, Taya. Taya, woi. Ini ada apa ini? Taya. Taya. Woi, Taya lu di mana, Taya? Turun dari Bu. Aku saya keong nyarinya kalau sendirian besan. Atau barangkali dia mau nemenin saya. Atuh kagak. Orang punya laki sih dibawa-bawa. Ini biasa. Anak si bini saya diseret-seret. Ini biasa harus tanggung jawab ini anak saya hilang ini. Tenang dulu. Atuh saya nggak takut anak saya gila. Lam. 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 Waduh si buta. Ini tahu siapa Bapak? Si buta tawan jasa keselangkangan. Ini kenapa si buta gua hantu kemari-mari? Suruh diikat masih di karung. Iya bener. Tuh. Subuh nyari untung aja. Hey. Ada jasa tuh. Bapak itu dia meletok. Neng orang buta nggak tahu diri tuh. Besan. Pokoknya saya mah kagak ngerti besan ini. Nih, anak saya sampai hilang begini. Begini dulu kita segala-gala musyawarah ngomong. Saya Mbak, udah. Sel, dulu coba. Masih kenal sama saya? Lah kenapa gua nggak kenal lu dari mana baru nongol ini? Ih. Ini ada apa ini? Lah gua habis pesta ini mantu gua hilang ini. Ada amat orang buta kemari mah. Kamu mampus orang buta tuh. Wah ini main lenong bukan mau beneran setan. Woi, main lenong, main lenong. Jadah amat dah. Jempol gua. Kita tungket segala. Hei, entar kakek lu buntung kayak dia. Baik, cekernya hilang kan ada 9 lagi. Hitung dulu cekernya hitung. Hah? Ada 9 kagak pada 10. Perasaan gua mengenal kelapa di atas balik. Kenapa orang bilang iya, datang? 4. Hilang 1 dia kayak jempol dia. Jempol gua kemana? Eh, orang buta jempol gua kemana? Ser, coba gua mau tanya nih. Main lenong, jempol gua ditunjuk gua beneran. Jadi ini biasa kenal sama orang. Ini adek angkat saya dulu, dia di rumah saya waktu si Selfie masih kecil. Jadi ini adek angkatnya besan. Ya, nih dengerin dulu dah. Ini apanya ini? Ini kesini. Lah ini dia mah besan ini. Bebek besan. No, bapaknya dia. Gua hilang. Jadi kemarin jadi bebek besan. Iya. Jadi kemarin beberuk. Tidak. Ini lo bagaimana coba? Nih ngomong-ngomong ini ada apa? Rame-rame begini. Gua lagi pesta, mantu gua hilang ini si Ika lakinya. Kan mantu sama. Oh. Anak saya. Ini anak dia nih. Anak situ lelaki apa perempuan? Anak saya lelaki. Katanya perempuan. Laki. Lelaki. Iya. Gimana cerita? Anak situ lelaki. Ada polisi sialan angsip. Woi, hei, atur sono. Iya, anak saya lelaki si Taya. Oh, si Taya. Kawin sama anak ini. Sama anak siapa namanya? Bang Suanda. Iya. Begitu. Sama saudara lupa. Bukan lupa, gua mau ngundang lu mah orangnya itu kan jarang di rumah. Pesta diam-diam nggak ngundang-ngundang. Jangan minggir. Atau ngomong pesta jangan nunjuk-nunjuk karena mata gua mah lagi. Gua ngundang lu kemana ngundangnya perlu jarang di rumah lu mah. Kadang-kadang ke Palembang, ke Bandung. Ini juga hati mah kagak tenang, kagak enak, perasaan pengen kemari terus. Lah kebenaran gua pesta. Ini kawinnya sama siapa? Sama anak saya. Iya. Hah? Coba tolong dibelangin. Jangan dibelangin, diceremongin aja, setan amat lu diam-diam. Dibelang. Dibelangin kata dia mah. Siapa itu ngomong dibelangin? Oh no, anak rengas kata dia mau lempeyek dibelangin. Bilangin ini kali. Ngomong-ngomong ini anaknya lelaki. Iya. Bang Suanda kan punya anak cuma satu perempuan. Nah, ini Dua. Kan, nih ceritanya kalau gua ngomong kagak pakai ada barisan. Ya, ini gua katanya ada kawin lagi, dia punya anak, gua punya anak. Apa? Masya Allah. Jadi Bung Suanda kawin lagi. Gua kawin, ini anak sambung gua ini kalau mau tahu mah. Jadi punya anak i. Ya ilah ngomong. Kawinnya sama siapa maunya? Bodoh amat. Atau kawin sama dia, bebesan sama dia ini. Iya saya ngerti. Anaknya lelaki maunya sama siapa? Maunya sama si Selfie yang kagak ada. Si Taya ya, namanya. Terus, ya. Yang orangnya hitam manis. Hitam sawo mateng. Hitam manis. Tinggal matengnya, tinggal busuknya doang. Ya, terus? Jadi maksud tujuannya dia sama si Selfie. Nah. Nggak taunya katanya punya anak satu lagi itu si Ika. Ini dia. Iya. Rapetin. Nyamuk masuk. Giginya ompong gue tertawa. Jadi ini anak sambung situ. Lah iya anak. Anaknya dia no? Iya. Iya, anak biangan ini. Ini tangan lu begini. Bang Suanda. Anaknya kan maunya ya ilah. Weh tetangga kerera. Masya Allah. Waduh tetangga baik bawa nangka itu. Ih, nangka gede amat itu tetangga. Cih. Gua bukan mati berantem, mati sama kaget begitu. Oh jadi begini, ya. Bang Suanda kan punya anak si Fitri. Betul. Si Fitri. Si Selfie. Si Selfie. Anak gua lu yang mau tuh gede gede ngomong melu. Rengas. No, Fitri mah tuan rumah no. Oh, iya. Wis sana. Tike masih ada tike. Kenapa kenapa nggak ada si Selfie diterima? Daripada nyariin yang kakak, lah gua yang ada gua kawin sebodoh amat. Jadi Bang Suanda kawin lagi. Bang asal tahu si Selfie sekarang ke mana? Lah gua nggak tahu kemana rimbanya, gua mau cari-cari kemana coba. Tahu nggak? Lah kagak tahu gua di mana adanya. Mau tahu di mana Selfie? Nggak tahu gua di mana. Anak saudara si Taya mau tahu dia ada di mana? Nggak tahu. Nggak tahu. Saya tahu. Oh, kamu tahu? Di mana? Di mana? Saya tahu. Di mana? Kalau saya tidak tahu, saya tidak bilangin. Saya bilangin. Kalau situ tahu, ntar saya beliin bonbon. Beliin bonbon deh. Bonbon. Bonbon es bonbon. Enggak permen. Ai. Nih, kalau mau tahu. Siapa itu? Kenal nggak sama siapa nih? Bapak. Nangis, nangis. Siapa nangis? Ini bapak kenapa pulangnya lama? Gua usah di sono. Ini siapa? Lah ini mantu. Ini anak saya si Taya. Dulu. Sini. Mau kemana lu? Tadi lu nyeksa orang sekarang lu. Untung lu pulang. Sini. Ya kamu lah. Lu kemari. Gua mau pulang. Tahu nggak? Mentang-mentang lihat perempuan bodinya. Lupa sama anak. Kenapa dia ada di hutan? Kalau saya nggak temu ini anak dimakan ma. Gua ini kan lagi usaha, nggak tahu gua anak kemana, bagaimana ceritanya gua nggak tahu, gua bagaimana gua mau nyari. Makanya, mau tahu? Mana lu? Telanjangin dasar telanjangin. Jangan udah pagi gua. Ya anak kalau mau telanjangin kayak pun palem dia. Jadi gede di bawah. Hidup, Iya, hidup. di bawah. Nih, anak diusir. Sama dia. Hah? Ini dasar pengkinai kebalik. Ini telunjuknya begini amat. Gua sayang sama anak saya, kalau memang dia tadinya terang-terangan bilang anak gua diusir, gua udah usir. Ini perempuan mau harta Bang Suanda doang. Apa? Kakak sayang di mana lu? Kakak sayang sama anak. Buktinya Bang Suanda pergi usaha, nih anak diusir. Lah gua mah nggak tahu. Lah kenapa? Ngomong. No, kayaknya galak, kita kaburin dong yuk. Mau kemana lu? Kabur gua mau pulang, kampung Melayu. Nih kalau gua belum sunatin satu-satu belum senang. Sein, mau kemana tuh? Ini. No, nyari jadi sana. Nih kaki gua cantengan lagi urusan. Sein udah insaf nggak mungutin begitu. Woi! Orang lagi ngomel pakai. Bang. Ya. Ada di sini. Iya. Masa Allah, Makasih Bang ya. Iya. Lu gua bukan mati berantem sama jago, berantem sama lu. Tadi cempur kaki gua lu injek-injek. Gua kagak muat. Sini. Selfie. Yang udah ya udah. Saya. Oh, no, usir dulu perempuan no. Udah gua udah usir. Ngapain gua perempuan abang satu tuh pun nggak padak. Makanya orang Gua mah kalau mau kaya, kawin modal lihat-lihat 1, dulu. 2, 3 gua bisa mampu kawin. Dia baik-baik apa kagak? Sini. Udah. Tadi bapak lu mana yang bundet? Udah kawinin urusan gua ini mau Nih. ini gua yang ngawalin. Ini anak dasar jodoh. Ya, kawinin. Udah. Lu suka mini suka? Selfie suka mini. Iya udah, gua kawinin. Udah amprok-amprokin aja udah. Iya, keboin diamprokin bukan doang. Ayo, tikain dah. Ayo. Mohon maaf hadirin penonton, demikian tadi judul cerita Burak Mas sampai di sini tamat. Tuan rumah selamat, penonton semua selamat, kami pun semua selamat. Kalau sebelum keadaan boleh kita berupang mati kalau panjang, insya Allah besok lusa kita bisa.